leh sal dingmi cu Jesuh Khrih thisen in ziang in tuahsak? Jesuh Khrih thisen in ziang in tuahsak dingmi kha, hei, Khrih thisen in a tuahnak. Lungawi um zet, tuizan ah zan dang ih ra suak thei lo, hrekkhat tete tla kan lo hmu, kan lungawi. Hebru bung 9 cang 22. Daan thu vekin thil hmuahhmuah hi thisen ih ti thianghlim a si. Thisen suak loin sual ngaidamnak a um lo. Thisen suak loin sual ngaidamnak a um lo. Jesuh Khrih thisen in ziang in tuahsak timi te kha tuizan kan rak zoh ding. Biaknak kan timi hi Pathian nung biaknak ah Judah pawl khal in Pathian nung an rak biak tikah thisen tel loin Pathian hi a lung a kim thei lo. Cun Khristian biaknak khalah thisen thotho a ṭul tiin Baibal kan zoh fiang tein kan hmu ih, cuih Jesuh Khrih thisen cun ziangtivekin hna a ṭuan kan hrangah timi kan rak zoh ding ih, cumi hlan te ah, thusuhnak in kan thawk lala ding ih, Jesuh Khrih thisen in hmun ziat ah hna a ṭuan? Pathian hnenah, cun te, milai kan hrangah, cun Satan nehnak teh si maw? Si. Curuangah hmun ziat ah hna a ṭuan? Pathian lamah, minung hnenah, Satan hnenah hna a ṭuan. Cumi te kha tuizan ah rak zoh pei. Jesuh Khrih thisen in, thisen pakhat amah ihsin a luang nain hmun thum ah hna a ṭuan. Le hmaisabik ah Jesuh Khrih thisen hi zo hrangah a si? Zo hrangah a luang? Zo hrangah? Kanmah si maw? Misual hrangah si maw? Jesuh Khrih thisen hi misual hrangah a luang maw? Ai, nan va ṭong ngam nawn lo em? Hinah thawngtla pakhat a um. Hinah taya tuci a um. Thawngtla pa a suah theinak dingah taya tuci khan a nu le pa hnenah paisa ting 30 a ṭul ding. Cule cu a suah dan kan tawlrel thei a ti. Khai paisa ting 30 kha zo hrangah a si? Taya tuci. Taya tuci maw, thawngtla pa? Taya tuci in thawngtla pa ziangzat a co? Comi a nei maw? Comi a nei maw, thawngtla pa in ziangzat? Nei lo. Cuih ruah khai paisa kha zo hrangah a si? Taya tuci hrangah si maw? Si maw? Si lo. Taya tuci hrangah si maw? Si. Taya tuci na zate na co thluh. Cuih taya tuci a lung a kim hnu lawngah khai paisa ih thil ti theinak kha zo in a co ban? Thawngto pa in. Curuangah pakhatnak ahcun thawngto pa a suah theinak dingah khai paisa kha zo hnen a thlen a ṭul? Aw, zo hrangah si a ṭul? Taya tuci hrangah, taya tuci a lung a kim hnu lawngah thawngtla pa hrangah umzia a nei. Jesuh Khrih thisen hi zo hrangah a luang? Jesuh Khrih thisen hi zo hrangah a luang? Ai, nan ra. Voi hnihnak vun sut le nan aw niam vivo ih. Ha? Jesuh Khrih thisen hi zo hrangah a luang? Pathian hrangah a luang maw? Pathian hi sual a nei maw? A hrangah Jesuh Khrih thisen a sual kholtu dingah a ṭul maw? Ṭul lo. Ṭul lo. Asile Jesuh Khrih thisen hi Pathian hrangah a luang maw? Israel pawl Egypt sal ihsi an luat ding zan ah Pathian in Moses hnenah, "Innkhat tuu pakhat nan that ding ih, innkhat tuu pakhat that ding khuapi nan tlin lo ih nan farah nan rethei silen, inn hnih khal nan ṭuai aw ding ih, tuu nan that ding ih, sangka tlun le a kap le kap ah thisen nan rak vih ding. Nan inn sangka tlun le a kap le a kap ah khan thisen nan rak vih ding. Cuih thisen ka hmuh asilen hrem loin ka lo kan ding. Thisen um lonak inn ahcun ka lut ding ih, Faro siangpahrang inn khan asilen fa upa bik, fatir hmuahhmuah, hrin hmaisa bik fa hmuahhmuah, minung khal siseh, inn hnuai ramsa khal ka that thluh ding. Nannih nan luatnak dingah nan sangka tlun le kap le kap ah khan thisen, tuu thisen nan thahmi kha nan rak hnih ding. Cule zohman khami zan ah leng nan suak lo ding, sangka nan khar ding, leng nan suak lo ding. Thisen ka hmuh asilen hrem loin ka lo kan ding. Thisen nan hmuh asilen a ti maw? Ziang a ti? Ka hmuh asilen a ti. Ṭha tein kan ruat kei uh hi Baibal cang thei dik ve nei tuk. Baibal cang hi hiti vun siar mai direct ih ruah ciamam ṭul lo ih fiang hngal mi tampi a um vekin a hrek Baibal cu napi ruah rero hnu lawng ih fiang theimi khi a um. A hrek cu hiti kan siar, Pathian leitlun a duhdawt ruangah Fapa neihsun a pek. Fiang olte, simple ngaingai, Pathian in duhdawt ruangah Fapa neihsun in pek. A hrekkhat cu khati mai fiang mai lo, a thu cu siar a theih nain thuk deuh ih vun ruah hnu lawng ih fiang theimi khi a um. Cunah na an siar sal ding. Thisen cu in rak cawng uh, thisen cu nan umnak inn hminsinnak a si ding. Thisen ka hmuh asilen hrem loin, hrem loin ka lo kan ding. Ziang ka hmuh len a ti? Nan hmuh len a ti maw? Ka hmuh len a ti. Kha a si ahcun na deuh vun ruat uh. Khai thisen, khai zan ih tuu thisen kha zo hrangah a rak si? Pathian hrangah. Zo hrangah si? Pathian hrangah. Ha, kan cawng sal ding. Thisen ka hmuh asilen hrem loin ka lo kan ding. Ziang ka hmuh len a ti? Thisen. A va ṭha lawmmam em. Thisen nan hmuh asilen ti lo, ka hmuh asilen, KA ka. Ka timi cu zo a si? Amah. Amah Pathian kha si lo maw? Curuangah khai thisen kha a pakhatnak ah zo hrangah, zo lungkimnak ding ih zo hmuh dingah a si? Pathian. Pathian. Curuangah Israel pawl hrang kan ti hi a sual ka ti lo. A pakhatnak ah Israel pawl hrang ih a man hlan hlanah Pathian hmuh ding kha a si hmaisa. Ngaingai te ti cun anmah cu inn sungah an um ih thisen cu lengah an hnih ih inn sung ihsin inn leng ih ta kha a hmuh hman annih in an hmu ban lo. Asinain annih hmuh le hmuh lo a thupi lo. Zo in hmuh ding a thupi? Pathian. Aw, curuangah thisen hi zo hrangah a sunglawi bik? Pakhatnak ah Pathian hrangah a sunglawi bik. Cucu kan theih ta a ṭul. Thisen ka hmuh asilen hrem lo ka lo kan ding ka duh tuk. Sangka nan khar ding a ti, khai zan kha. Nan khar ding ih a ti, um sia nei cu phal. Cule zohman lengah nan suak lo ding. Leng ih suak nan um ih nan thih pang asile nan thisen mawh nanmah te nan phur ding. Inn sung ih nan um ahcun zohman nan thi lo ding. Ka ra ding ih ka vancungmi thawn ka run lo ding ih thisen ka hmuh asilen hrem loin ka lo kan ding. Thisen um lonak inn ahcun ka lut ding ih fa upa bik hmuahhmuah ka that thluh ding a ti. Okay. Zo lo. Hi thisen hi a kap le a tlunah, sangka tlun le kap ah nan hnih ding a ti. Kan kom asile ziang a suak? Cross. Kan zaten? Cross. Kan zaten? Cross. Cross. Curuangah himi hin ziang a sim duh? Jesuh Khrih tuufano thinglamtah par ih thisen luangmi ruangih Satan saltannak ih ta kan luatnak ding kha Israel pawl in taksa saltannak hi an luatnak dingah leitlun tuu an rak hmang. Kannih thlarau saltang pawl luatnak dingah Pathian in leitlun tuu thisen men si lo, van tuufano Jesuh thisen kha in pe. Cuih ruangah a thlam in annih nan rak tuah ih kannih ahcun a takin Jesuh in tuahsak, a hmin sunglawi seh. Amen. Curuangah sangka nan khar ding ti khal khin umzia nei. Sangka ong hai seh, a kap ih thisen kha sangka an lang lo na phen ding ih zo an lang sawn ding? Anmah, anmah, anmah kha Pathian in hmuh a tummi a si lo. Anmah kha hmuh a duhmi si lo. Curuangah anmah kha lang lo ding lawlaw in sangka khar uh a ti ih, sangka an khar tikah annih lang nawn loin thisen lawng kha fiangtein a lang. Cuvekin thinglamtah Jesuh Khrih thisen in nang le kei misual hi lang lo ding lawlaw in tuah ih, kan lang ziar zo hin Pathian a sik a piat. Ziang ruangah tile zinglam ih kan tho ih thla kan cam ih, tuisun cu sun ih lawh zohman to lo tein ka um ding kan ti khalen, zing nai 12 tiang cu zohman to lo tein Pathian hla tla kan sak ih kan au rero ih kan hnaṭuan tlun zongah kan boss pa in kawk ciamam cun thinhengnak a thleng lala ih kan tlung ih. Curuangah minung kan nungdan cu zinglam le zanlam khal a bang aw thei lo. Cuvek hniaihniai kan si lai ah Jesuh Khrih thisen cun Israel pawl kha tuu thisen in lang lo dingin a tuah ih sangka Pathian in a run zoh tikah anmah an lang lo lawlaw. Thisen lawng a hmuh tikah thisen a hmuh ve tein zo a lungkim? Ziang ruangah thisen ah a lungkim thei? Ziang ruah nanmah ka lo check ta ding, thlacam paih lo, mi thintawi, mi duham nan um ahcun ka duh lo, ka lo that thotho ding a ti lo. Thisen ka hmuh phot cun ka lo kan men ding a ti. An nundan cek le sitsi a tum lo. An va miat lawmmam em. An nungdan sitsi ding sehla Israel pawl hi an ṭha maw ṭha lo ti cu ramcar ih an feh lai ih an phunnawi paih dan ihsi khan mi ṭha an si ti cu a fiang si lo maw? Si maw? Zo an mawhthluk ringring? Pathian. Moses. Pathian le zo? Moses. Sal ihsi suah cu an duh maw? Duh e, an duh lutuk. Hruaisuaktu riangri kha Mosi in hruaisuah hi Pathian cahnak in nangmah in hruai lo awla kan suak dah lo ding. Kan lungawi tuk ti hi voikhat hman lungawi thu hman an sim lo. Cu hnakin malten ril rawn khalen Mosi ei rawn, Mosi rawntermi si awm takin hi te awk ah nil rawng ding maw in hruai an ti. Mana lawnglawng kan ning tuk an ti thul. An ti hal len, hitawkah tidai in ding khal a um lo, an ti an phunnawi. A sal ih an luat hman kha lungawi ding lamah phunnawi nain an khuasa. Cutluk minung rori an si nain Pathian in anmai sinak zoh sehla ngaihdam ding tla an um lo. Asinain thisen ka hmuh a si len ka lo kan ding a ti ka va duh em. Thisen te pakhat hmuh men ih lungkim thei Pathian kan nei hi kan van ṭha lutuk. Kanmai nungdan in zoh ih ngaidam le dam lo ding, sukphiat siat tuah ding sehla Pathian cu rel aw hlah, kan rualpi hman in rel siat ding in thei tam tuk. Kan innhnen hman in ai, ai, ai in timi a tam tuk. Kan nupi lala hman in kan tlin lonak rel ding sehla an thei ken. Kan pasal pawl in teh. Kan pasal in nu hi teh kan tlin lonak rel ding hai sehla an thei maw? Ai, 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 leilung tlun ih thei fiang aw biktu cu nupa. Event pakhat in thu a zirhnak ah thu a sut. Kan cozahpi in nupa hmuahhmuah nan ṭhen aw thluh ding. Culen zohman kum 3 sung nan ṭhen aw ding ih nupi pasal dang nei awi lo. Nan fate hmuahhmuah cu kan lo cawmsak ding kum 3 sung. Kum 3 hnuah duh le mai pasal bang, mai nupi bang neih sal thei, duh le midang neih sal thei, ti bang ta sehla, ka nupi hlun, ka pasal hlun, ka pan ding, ka hruai sal ding, ti pawl hmuahhmuah nan kut tung uh, a ti ih mi a zatel umnak ah pathum lawng in an tung. Pakhat pa tla cun ziang a ti, cuvek um ngaingai sehla hleu thli ka ti ke. Kannih teh kan hruai sal kem? Joseph pa na hruai sal kem? Hruai sal ding. A hruai sal ding. A hruai sal nan zum maw? Zum lo an ti. Curuangah ka rel duhmi ziang, a nai bik in duhdaw biktu kan pasal kan nupi hman in kan tlin lonak hi rel ding sehla, rel cawk lo in an thei ding. Asinain kan vanṭhatnak cu Pathian in ziang a ti? Ziang ka hmuh len a ti? Thisen. Cuih thisen cu a hmuh dingin Jesuh in a pe zo maw? Pe zo. A pe zo maw? A pe leh ding? Pe zo. A pe zo. Cuih thisen cu Pathian in a hmu zo maw? Hmu zo. A si ahcun thisen a rak hmuh ve tein nang le kei hrem loin ziang a ti? Hrem loin ka lo kan ding. Kan ding. Pathian ih kanmi si hi a ṭha maw? Pathian ih kanmi si hi a ṭha maw? Ṭha maw ṭha lo? Aw, a thu ih zir. Si lo maw? A thluasuah le a ṭhatnak ih kanmi si cu A ṭha lo. Asinain himi zan ih thisen ka hmuh le ka lo kan ding timi cu a kanmi kha a ṭha maw? Ṭha. A kan lomi pohpoh khan thi si mai. Thisen ruangah hrem loin ka lo kan ding, a hremnak ding ka lo kan ding a ti. Le hi a sunglawi tuk. Cuvekin cross thisen a hmuh tikah Israel pawl an lungawi hlanah thisen a hmuh tikah zo a lungawi? Pathian. Pathian. Cuvekin nang le kei Jesuh thisen hi a hmuh hman kan hmu lo, kan hnen khalah in pe lo. Ziang ruangah kannih in pe lo, Jesuh na thisen hi? Ziangah so kan hrang a si si kan hnen in pek lo? Ziangah? Pek in kit ruangah. Ziangah kanmah hnenah pek lo, kan hrangah a nuam si si. Khat tete in maw, lang khat tete tlan in pe lo, ziang ruang kan hnenah in pe lo? Kan sual ngaihdamnak mi thisen a diltu hi kannih kan si lo. Zo si? Pathian. Pathian. Cui ruangah a diltu Pathian hnen ih pek a ṭul maw? Ṭul. Cu ruangah kha rundamnak hi feng a ol tuk so khaw. Ṭha tein ngaitu hrangah cun ka ti rero kha. Rundam ṭul misual kan si. Rundam kan ṭulnak cu kanmah hin a si lo. Ziang ruangah tile kan va tuah sualnak cu minung in dan kan pahbal tikah Satan dan si maw kan pahbal? Pathian dan. Satan dan kan pahbal maw? Bal lo. Hi lam tlar pawl kha, Budum Plaza lam kha, hi lam tlar pawl nan zate. Satan dan kan pahbal maw, minung in sual kan tuah tikah? Laitlar tawk hi, hi lam pawl. Satan dan maw kan pahbal, Pathian dan? Pathian dan. Pathian dan. Curuangah Satan hi vun ruat uh. Satan hi a dan khal kan pahbal lo ruangah anih ṭih ding kan nei maw? A parah thil ti sualmi kan nei maw? Satan parah thil ti sualmi kan nei maw? Nei lo. Lam lam a dan te kan thlun maw? Thlun lo. Satan dan kan thlun maw? Thlun lo. Thlun aw ti kan ṭul maw? Ṭul lo. Fel takin ṭauan kan ci maw? Ci. Curuangah a parah sualnak zianghman kan nei lo. Satan ih parah hmuh pakhat hman kan nei lo. Hmuh kan neihnak cu Pathian sawn a si. Asinain ziangah so Pathian hnak Satan kan rak ṭih ṭheu? Zoh, kan aat dan cu hi si, minung hi. Nan aat dan ka lo ti lo maw? Mi aa in ti ti tla na la kawi ciammam kei. Kan aat dan ka ti kha kei khal ka tel aw. Hinah thawngtla um, thawngtla pawl in zo an ṭih bik? Thawnghmu. Thawngtla pawl in zo an ṭih bik? Thawnginn kiltu, jailer kha si lo maw? Thawnginn kiltu hi ṭih bik ziang ti le, "Hei, ra!" Palik a hngawng hi ti khai i thir nen ding khal a tumpi khal, "Hei, ra!" Ya! An beng khal in an ti ngam. Sang ngam lo. Thawngtla pawl thinlung hin zo a ṭih bik ti le thawnghmu jailer si. Asinain a ngaingai te ti ahcun hi thawnginn kiltu in na luat luat lo ti theinak pakhat hman a nei lo. Zo sawn in thuneihnak a nei ti le upadi kaitu taya tuci sawn a si. Curuangah thawngtla pa hin a ṭih dingmi taya tuci sawn ṭih loin ṭih ṭul lo, thawnghmu lamlam a ṭih vekin nang le kei misual pawl khal in ṭih taktak dingmi Pathian hnakin Satan le a letnet kan rak ṭih, a phunphun in hro ṭheu. Hell ram na tla thotho ding, tuiṭum tla hi saya pai thusim na ngai rero ko, ka fiang na ti hi thuphan men hau khaw. Na tla thotho in na nundan kha zoh a hnik. Mizan ti ni hmanah khatin na um kha. Tuizan na rak khawm zawng hmanin na thinlung ruahmi rengreng kha a bal tuk, a bal lutuk, ningzah thlak tuk. Si, a dang na tuahmi kha cu, kha vek sual vek mi kha cu midang cio khal in an tuah. Asinain kha kherkher na tuahmi kha, aw, kha kherkher kha tu le tu na thinlung khal i a hung suah cingcing kha, kha kha Pathian a hngilh dah lo ding. Cumi ruangah kha, khami ruah khan hell ram na tla ko ding. Daite um men aw. Mi luat ka si ti aw hlah. Nangmah vek men hi, nangmah hnakin mi ṭha hman. Pathian fa ka si, mi luat ka si an ti ngam lo. Curuangah daite maw, na sualnak lianglawng hi a tam tuk, na ningzak lo maw tiah tu khalah khan kha, hei, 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 lo ti rero kha. Cuvek a thiam tuk Satan hi. Mi hro a thiam tuk. Curuangah minung hin kan rung suah ve tein Pathian hnakin zo kan ṭih? Satan le a hriamnam ṭihnak in minung hi kan khat. Curuangah kan rung suah ve tein ziangtin kan suak, kan hni maw kan ṭap? Kan ṭap. Kan thih ni ah thlanmual ah ziang kan thlah aw, hni in maw ṭap in? Ṭap in. Curuangah minung cu kan thuanthu ziang in a thawk? Ṭap in. Thlan ah ziang in a tawp? Ṭap in. Cun a karlak ah teh ṭah kan nei maw? Kan suah ihsi thlan kan thlen karlak ah. Voikhat hman ka suah ihsin thlan ka thleng hrih lo nain ka suah ih ka nu ih pum sung ka suah lawng kha si ka ṭah. Cu lo ka ṭah voikhat hman ka thei lo timi. Ṭap dah lo kan um maw? Na upat hnuah teh voikhat tal na ṭap maw? Kan ṭahmi khi le kan ṭahnak solfa a reason lawngte a bang lo men hna. Sinain ṭah nei lo kan um maw? Um lo. Curuangah minung thuanthu hi ngai na tlak lo tuk, ṭap in kan thawk ih ṭap in kan thuanthu tawp men ding. Cumi lo kan si. A cumi karlak ah cun Pathian cu kum ziat a dam. Pathian cu kum ziat mi. Kumkhua. Kumkhua mi, kumkhua mi hrangah kum 70, 80 hi a sau maw, a rei maw? Rei hlah hi cante. A cumi kan dam sung tawite ahcun kannih len in sersiamtu dodal zawng le thinnat ding zawng lawnglawng in um men. Curuangah mi aa maw kan si, mifim? Kannih khuaruah cun ziangtik tiang kan tumtahmi hin kum ziat hrang? 70, 80 kum 100 hrang tumtah kan nei. Hrekkhat tla cu a khua cu ka rel cun a ṭha lo, kanmah Lairal lam a si. Sichau a duh tuk cu. Sichau a duh tuk i sichau mang an ti. Awi a ti. Na sichau rit lai hin teh ziang so na ruah ṭheu ti, ei, mah sichau lala ti. A beidong thlak lo. Cuvek minung tla khawvel ih kan um i, ka rel duhmi cu ziang si ti len, tuizan ah thawngtla pawl ih ṭih bikmi cu ṭhawnghmu a si. Cuvekin Satan hi ṭhawnghmu vek a si, mi hro a thiam tuk a phunphun in. Thluasuah na dong lo ding, nang thluasuah dong tlak na si lo. Na hmuingil lo ding, na tluang lo ding. Mi a vun ti taktak cun tluan lo phangin kan thin a phang, thlacam rero cingin thinphan a reh cuang lo. Bawipa ti ko rero cingin riahsiat a cem thei cuang. Pathian, nang ziangkim ti thei na si ka Bawipa, ka lo thei, nang ziangkim ti thei kan ti rero nain thinbang a reh cuang. Cuvek hi a um thei maw? Malaysia ih min ummi pawl cu cuvek an nei lo an ti. Ka lungawi ngaingai. Bawipa ti ko rero cingin thinbang reh cuang lo. Thlacam rero thinhar reh cuang lo. Pathian ko rero beidongnak reh cuang lo. Baibal siar rero thinphang thotho. Hakha ziang si ti le hi violet vek si. Hro thiam. Asinain na theih ka theih dingmi cu anih in na luat luat lo ti theinak pakhat hman thuneihnak a nei lo. Taya tu ci zo si ti le upadi kaitu cu Satan si lo in zo? Pathian. Pathian. Cu si ahcun zo thlang. Hi sual thawnginn ihsi kan luatnak dingah cun zo ti lungawi a ṭul? Pathian. Cui Pathian kha nang le kei thawngtla phah in kan va ti lungawi thei lo. Kannih cu sual sal ih thawngtla kan si ruangah. Culai ah Jesuh Khrih in a Pa ih hmaiah thisen ngaihdamnak ding ih a dil vekin a fehpi ih kan hrangah asinain kannih hnenah rundamnak a rung tuah lo. Jesuh in kan hrangah rundamnak, kan hrangah asinain kan hmaiah rundamnak a rung tuah lo. A Pa ih hmai sawt daih ah si a va tuah. Ziangahtile a dan kan pahbalmi cu Pathian, a thin kan nattermi Pathian, vanram neitu Pathian a si ruangah Pathian ti lungawi ta loin vanram luah theih lo. Cumi kha minung in kan va ti lungawi thei lo ruangah Esther in a mi pawl thi thluh dingmi ai ah, ka thih khale, ka nun khale, siangpahrang hmai ka ding ding a ti. Anmahte mipi pawl siangpahrang hmai ah lut in an va ding thei lo. Asinain an aiawh in Esther siangpahrang nu, siangpahrang pa ih hmai a va din tikah ngaihdamnak a va dilsak ih a hlawhtlin vekin Jesuh Khrih khal Pa ih hmai ah thisen thawn a va ding, ka Pa, ngaidam aw, an hrang a thisen a luang zo. Thisen suak loin sual ngaihdamnak um lo na timi cu hi ka thisen tiah Pa ih hmai raithawinak in peksak ve tein Pathian a lungkim tuk hi. Aw, thlarau nei si, thisen nei si, sual nei si lo, thisen thianghlim cu tu rori ah ka hmu ngah zo tiah Pathian hi a rak lungkim tuk ih Khrih thisen raithawinak hi a lungkim ve tein ziangtin in ti Hebru bung 10 cang 17 kan cawng ding. An sualnak le An sualnak le an ṭhat lonak hmuahhmuah cu an ṭhat lonak hmuahhmuah cu ka thei nawn lo ding. Ka thei nawn lo ding. Oh, Jesuh Khrih thisen a hmuh ve tein Pathian a lungkim tuk ih an sualnak le an ṭhat lonak hmuahhmuah cu ka thei nawn lo ding a ti. A timi kha midang a si lo, nangmah rori khan a si. Nangmah hmanh in a hngilh thei lomi na sualnak tu le tu a hung suah tintin. Poi tuk aw, ka nu ih pum sungin sual sal sehla kha kherkher kha ka tuah lo ding nan a suk a rak ti laklawh. Na tlang nuam ih rualpi lakah nuam na ti, kum 4 kum 5 rung rei hnu khalah na tuah sualmi a hung pawt ṭheu na thinlung ah a hung suah tintein nangmah le nangmah hi nuam a lo in lo tuah ringring. Ti duhmi cu na thluak sung le na thinlung sungah ka hngilh hmang na ti khal le na tuah sualmi tu le tu a caan caan le a rung suak leh ṭheu ih cumi a rung suah cun thlacam khal nuam na ti nawn lo, Pathian khal naih ngam nawn lo, a lo phuhrung awter ih na ralṭhatnak hmuah thlarau lamah a siat ih ralṭha zet ih Pathian naih ngam nawn lo in na sualnak na theih awkmi phurun awknak khan na nun lo ti buai maw? Kha kha Satan ih lo bumnak. Pathian cun khai nangmah hmanh in a hngilh thei lo, keimah hmanh in ka hngilh thei lomi kha ziang a ti, Jesuh Khrih thisen a hmuh ve tein an sualnak le an ṭhat lonak hmuahhmuah ka cingkeng nawn lo ding a si in ti a hmin sunglawi seh. Amen. Pathian in kan sualnak Khrih thisen ruangih a cingkeng nawn lo a si ahcun ziangah so Pathian hmai din ding cu kan hrat ṭih ding um nawn, ṭih ding pakhat hman a um nawn lo. Nak si kha kan thuanthu thar si dingah Pathian in tuizan ah lo theihter a duhmi si. Le pakhat te kan rak cawm bet ke cun kan zirh dingmi sungah kan rak lut ding in rak cawm uh. Mi cak zet in Mi cak zet in a hriamnam thawn a hriamnam thawn a inn a kil sungah cun a inn a kil sungah zohman in zohman in a inn sung ih thilri a inn sung ih thilri an laksak thei lo. An laksak thei lo. Sikhalsehla Sikhalsehla amah hnak ih cak sawn in amah hnak ih cak sawn in a run do ih a run do ih a neh tikah a neh tikah a ralthuam hmuahhmuah cu a ralthuam hmuahhmuah a long thluh ih a long thluh ih a inn sung ih thilri cu a inn sung ih thilri a phorhsuak a si. A phorhsuak a si. Hitawk Baibal ah ziang kan hmu ti len mi cak zet khan a ti. A inn a kil sungah a hriamnam thawn a inn a kil sungah zohman inn sungah lut in a thilri neihmi an laksuahsak thei lo a ti. Asinain cuih mi cak pa kha amah ai cak sawn in a run do ih a neh tikah a ralthuam hmuahhmuah a long thluh ih a inn sung ih thilri kha phorhsuak a ti. Himi hin ziang hna in sim duh? Mi cak pa a hriamnam thawi a inn kil a timi cu zo si ti le Satan. Satan hi a cak ngaingai so kho. Hriamnam a nei ih a kil a inn, a inn sungah zo a khum ti le a thilri cu nangmah le keimah thawng inn ah hitin in khum ta rih. Leng ihsin amah in kil a hriamnam thawn zohman Abraham khal in, Mosi khal in Israel pawl taksa sal tang cu a hruaisuak thei nain thlarau sal kan tannak ih ta cu Mosi khal in in hruaisuak thei lo, Noah khal in in hruaisuak thei lo, David khal in in hruaisuak thei lo. Goliath that thei David a si nain Satan thawng inn sung ih ta cu zohman in phorhsuak theitu um lo. A hriamnam thawn a inn a kil sungah zohman in a sung ih thilri an phorhsuak thei lo tinak. Satan in a hriamnam thawn nasa takin in bei ṭheu. A caan caan ahcun minung hi lo sut ding na nei dah maw? Thi mai ding vek ih mah le mah thei awk ciamam. Ka thi zik si kei maw ti. Tuiṭum ka khual tlawn cu accident tong ding vekin ka thinlung ah um ciamam na ti caan vek hi um maw? Um ṭheu maw? Midang ah khual tlawn na tlawng ralṭha takin tuiṭum ka khual tlawn cu tlawn lo le theih si lo ka hreh. Ziah so na hreh? Ai, ka hreh ciamam ziangah si maw? Nuam ka ti lo. Ti vek. Asilole nan innsang ah thil sia pakhatkhat, thawngvang sia maw, thil nuam lo vek maw, thleng thut thi ding vek ih ruah awknak, thinbangnak, thinharnak, hmuh lo ral ihsin siatnak rung thleng thut ding vek ih thinlung ih um ciamam cu cun um nom lonak mi a tuah. Khai pawl hmuahhmuah kha Pathian ih letnet a si lo. Satan in Pathian sersiammi minung pawl in ṭhuat reronak a letnet a si ti hi tuizan kan kaih ngah ding a poimawh tuk. Mi cak zet in a hriamnam thawn a inn a kil sungah zohman a inn sung ih thilri an phorhsuak thei lo ti. Hitihin kan tang rere Satan thawng inn, sual thawng inn ah. Sinain Baibal kha cutiang lawngin a tawp lo, ziang a ti. Sikhalsehla a ti Baibal in. Amah hnak ih cak sawn in, sikhalsehla amah hnak ih cak sawn in cuih mi cak pa cu a run do ih a ti. Amah hnak ih cak sawn khan a run do ih a neh tikah a ralthuam hmuahhmuah kha a lon thluh a ti. Amah hnak ih cak sawn cu zo si? Jesuh. Kan zaten? Jesuh. Aw, Jesuh Khrih in kan neh thei lomi Satan ral kha cross hmangin in dosak ih na lu a lo rial bek ding a ti vekin Satan ih cahnak hmuahhmuah cross parah neh thluh in ziang a ti ka duh tukmi cu a neh ti lawng si lo, a ralthuam hmuahhmuah a lon thluh a ti. Satan ih ralthuam kha Jesuh in a neh hnuah a lon thluh timi cu Satan in hriamnam a nei nawn lo. Cule kan hrangah ṭih ding a um maw? Um lo. Um lo, cu lawng si lo. A hriamnam a lon thluh lawng si lo. A innsung ih thilri cu a phorh suak, sangka a ong ta. Cu si ahcun hitawk ih ummi pawl in ziang an hmabak? Ziang hmabak? Suak ding. Kan zaten? Suak ding. Hi cingin suak lo hai si lo, mi ziang an si ding? Mi aa. Mi aa. Cumi mi aa cu zo so a si? A suak duh lo pawl. Cu a suak duh lo cu zo ho si? Tuzan ah. Cuvek mi aa cu kan lakah an um maw? An um lai maw? Tu an um lai maw? Um lai maw? Himi hi si. Curuangah mi cak zetin a hriamnam thawn a inn a kin sungah zohman an la si. A dan. A inn a kil sungah cun zohman in a thilri an lak suahsak thei lo. Asinain amah hnak ih cak sawn, amah hnak ih cak sawn a timi cu Jesuh in cuih mi cakpa cu a do ih a neh hnuah a ralthuam hmuah a lon lawng si loin tuah cun a inn sung ih thilri nangmah le keimah thawnginn in khummi cu luatnak dingah ziang a ti, sangka in onsak ding maw a ong zo? A ong leh ding maw a ong zo? A ong zo a si ahcun ziang kan hmabak? Suak lawng kha si mai. Cucu si. Lungawi. Mi pakhat in thu in rak sut dahmi cu, "Sayapa, Satan hi a um ngaingai maw?" i ti. "Um ngaingai e. Bible in a um ti hi fiangte in sim si. Bible in in sim lo sehla teh Satan hi um kem thotho e." Thusut pai hian tam lutuk. A um ti hi keimah rori hin ka fiang tuk. Ziang ruangah ti len, rundamnak thu ngaithlak ih rundamnak thu ka sim tinten a phunphun ih mi ti buai a tum ringring ih si hin Satan hi a um ti men lawng si lo, mi pakhat rundamnak an co ding hi a duh in a duh lo lawlaw ti hi a fiang lutuk. Kan lak ih ummi hrekkhat hi ni khatkhat ah nan um zo ding ih nan um hrih lo hmanah ni khatkhat ah Pathian rawngbawltu tla nan um leh ko ding. Cumi ah thungaithlak ih rawngbawlnak sungin a luh taktak ahcun thlarau sual in an lo bei nasa ding, an lo do ding. Ramthar ih rawngbawl tla cun zan ih that lo caan tla voi tampi a um ṭheu. Ziang ruangah ti len, zan netabik lam lek lo ruah leh ding. Ngai. Khawsia ih zumtu pawl thlarau do runsuahnak ding ih hna kan ṭuan ih an rak ṭihzia le an huatzia le an duh lozia hi voi tampi keimah ku reng rori in ka tonmi a um. Direct rori khawsia thawi, minung hmang men khal si lo, minung hman hi cu tam tuk. A khawsia rori thawi, ei awk caan hman hi tampi a um. Ziang ruangah ti len, an huat bikmi cu an kut sung ihsi Pathian thutak ruang ih mi phorhsuah an si ding hi an ṭih bikmi a si. Le kan rak zoh ding. Jesuh Khrih thisen hin in lei maw in tlen? Jesuh Khrih thisen in in lei maw in tlen? Ke, Bible kan siar ve, Peter kuat khat lo hin, tumpi 1, a fate 18. Malaysia hi thil thar hmuhmi ka nei, ka lungawi ngaingai. Kawlram ih um dah lomi thil thar te, a lingletmi thil, thil linglet ka hmuhmi um ih, cucu ka tlun zawng lawng ka rel ding, cu lo cun ṭha lo. Peter kuat khat a tumpi 1 a fate 18. 19 pakhat in rak siar sak uh. Yo. Siar theitu an um lo maw? Nan pupa hnen ihsin thuro siahmang ih nan ngahmi ṭhathnemnak nei lo nan nundan lak ihsin thil siat theimi sui le ngun ih tlen nan si lo ih, soihnam ding um lo le borhhlawh kai lo tuufano thisen vek a simi a sunglawimi Khrih thisen thawi tlen nan si sawn. Khrih thisen thawi tlen. Curuangah Jesuh thisen in in tlen maw in lei? Tlen. Ke, kuat khat Peter, sorry, kuat khat Korin, bung 6 cang 19, 20. Kuat khat Korin, bung 6 cang 19, 20. Nannih cu nanmai ta nan si nawn lo. A man ih leimi Jesuh thisen in in lei maw in tlen? A lei khal in lei ih tlen khal. Tlen le lei hi ziang ha a bang awknak? Hmaisa a bang awknak kan zoh ta ding. Tlen timi le lei timi hi ziang zawn ah a bang aw ih, ziang ruangah, ziang zawn ah a bang aw lo? Kan lei tikah ziang kan pe? Paisa. A man kan pe maw? Kan tlen tikah man te kan pe maw? Pe lo. Thil kan tlen tikah man kan pe maw? Pe. Kan lei khalah a man kan pe maw? Pe. Asinain tlen le lei cu khanah a bang aw. Ziang a danglamnak? Lei timi cu kan ta a si hrih lomi, a man kan va pek ih kan ta ih cangmi kha lei. Tlen timi cu kan ta a si ciami a thu pakhatkhat ruang ih mi kut a thlengmi kha paisa thawn kan va tlen sal si maw? Curuangah Jesuh thisen in in lei maw in tlen? In lei in tlen. A lei khal in lei ih a tlen ti khal Baibal ah um maw? Um. Ke. Asile Baibal ṭongkam tete hi a mak ngaingai. Lei tlen timi hi khuitawk ihsi lakmi ṭongkam a si? Taya zung ih an hman ṭheumi ṭongkam maw, bazar ih hman ṭheumi ṭongkam? Lei le tlen timi hi khuitawk ih ta hmanmi a si? Bazar ih hmanmi. Thiamco, thuṭhennak, thiamconak tivek pawl hi bazar ih hman ṭheumi ṭongkam a si maw? Khuiah? Taya zung lam ih ta a si. Curuangah kan Baibal hi cuvek tete in amah kandah te um thluh. Minung in kan fiang theinak dingah nitin ih kan tonmi thil hmangin tuizan ah ziang ka sim duh? Asile Jesuh Khrih thisen hi thil ka lei tikah, tuisun ah tahṭhimnak ah thil ka lei, ka lei tikah paisa ka leinak kha zo kut ah a thleng? Dawr neitu kut ah si maw? Si. Cu si len minung cu sual ih kan tluk tikah zo kut kan thleng? Satan kut. A si ahcun Jesuh in leinak man thisen hi zo hnenah pek? Pathian. Thil na lei tikah dawr neitu ih kut ih paisa thlen tengteng a ṭul maw? Ṭul, cu lo cun na ta si thei lo ding. Asile minung cu sual ih kan tluk tikah zo kut kan thleng? Zo ih ta kan cang? Curuangah Jesuh in leinak thisen man hi zo hnenah pe? Pathian. Na thusuh hi ka thluak hmuh a laklawh thluh, i ti laklawh thluh, ka theih ciami hman i ti laklawh thluh, a laklawh lai cia kha ṭhatnak a si. Ke, kan zoh ding. Hihi minung tampi in Mirang in ransom pay for Satan an ti ih, Satan hnenah tlennak man a pek ti ih pawmtu tampi an um cu Khristian lakah. Jesuh na thisen hi Satan, ziangahtile Satan kut ah kan thleng. Cuih ruangah thil kan lei khalah a neitu kut ah paisa a thlen bangin in neitu Satan kut ah si Jesuh na thisen a pek an ti. Asinain khakha logic nih in milai thluak hi an ṭuat ruangah a si. Bible kan zoh sile Jesuh na thisen hi Satan hnenah pe lo, zo hnenah pe? Pathian hnenah. Ziang ruangah tilen thawngtla a luat theinak dingah thawnginn kiltu hnenah paisa an pe si lo, a diltu ṭaya tuci hnen sawn an pek vekin thuṭhentu Pathian, thuneitu Pathian kut sung sawn ah si Jesuh na thisen a pek. Cumi a pek hi Pathian lung a kim, ṭaya tuci in a hmuh a cem, thawngtla a luat a ti hnunun thawng hmu khan, "Hei, suak aw hlah, ṭaya tuci in na luat lo ti ka si, na suak thei lo," ti theinak a nei maw? Nei lo. Nei lo. Tlunlam ṭaya tuci in hmuh a cem, a hmuhpi bian ti hnunun thawng hmu in ziang thuneihnak hman a nei lo. Jesuh in khuitawk in hmuh a cemter hmaisa? Satan ah maw, Pathian ah? Pathian. Pathian hmai hmuh kan neihmi hmuahhmuah kha a cemter maw? Cemter. A si ahcun Satan in kaih theinak in nei nawn pei maw? Nei nawn lo timi hi tuizan ah Pathian thu in lo theiter duhmi si. Ziang so Satan in lo kai thei nawn lo cingin tu tiang hell ram tla ding vekin a um rero. Jesuh Khrih thisen in ziang in tuahsak timi te kha kan rak zoh ding. A pakhatnak ah Khrih thisen in Pathian thinhengnak a daiter. Jesuh Khrih thisen in Pathian thinhengnak a daiter. Le ka lo sut ding. Pathian hi a thin a heng thei maw? Thinheng dah lo Pathian a si maw? Si lo. Lei le van ah so thinhengnak ṭih a nung bik? Ziang ruangah? Milai thinhengnak in ziang tiang a tuah thei? Ziang tiang a tuah thei milai thinhengnak in? Pathian thinhengnak in ziang tiang a tuah thei? Milai thinhengnak cun kan taksa tiang in siatsuah thei nain kan thlarau an ni in an siatsuah ban lo. Pathian thinhengnak cun kan thlarau par tiangah thu a ṭhen thei maw? Curuangah zo thinhengnak ṭih a nung bik? Pathian thinhengnak. Cui Pathian cu minung tlunah a thin a heng maw? Heng maw? In rak cawng ta uh. Cun Bawipa Pathian in a sersiammi hmuahhmuah a ṭheh tikah a zoh ih, ngai hman uh, a ṭha tuk a ti. Pathian in lei le van le sung ih thil um hmuahhmuah a sersiam tuk khan a zoh tikah ziang a ti? A ṭha tuk. It was very good. A ṭha tuk a ti, a ti. Cui a ṭha tuk a rak timi sungah khan thihnak a tel maw? A ṭha tuk a rak timi sungah khan Pathian in thihnak a sersiam tel maw? Tel lo. Camsiatnak a tel maw? Hell ram tlak vek a tel maw? Tel lo. Asinain khakha a tumpi pakhat Genesis cang 31nak kan hmu. Sinain Genesis bung 6 cang 5 rung thlen cun in rak cawng uh. Cun Bawipa Pathian in leilung ah hin minung pawl ih sualzia cu a nasa tuk ti le an thinlung ruahnak khal sual hlir ih khatmi an si ti a hmuh tikah a thin a na ih milai a sersiam ruangah a sir aw. Kan hramthok ahcun ziangin kan thok? Ṭha in kan thok maw? Thok e, kan thuanthu rak ṭha tuk, Pathian hman a ṭha tuk a ti, thluasuahnak a rak pek a ti. Asinain Genesis Bible lak ih duh um lo bik cu khuitawk Bible cang? Khuitawk Bible cang ha milai thuanthu hmuahhmuah run siatsuah thluhtu Genesis bung ziat? Bung 3, bung 2 tiang ahcun Pathian a lung a awi lai. Bung 3 a rung thlen cin cun nangmah ih ruangah leilungpi hi thluasuah co ding a ti maw, camsiat? Camsiat. Cuvek tein milai an sualzia a nasa tuk ti a hmuh tikah a thin a na tuk ih minung a sersiam ruangah Pathian hi a sir aw phah a ti. Curuangah milai in Pathian thin hi kan ti na ih duhdun kan nung ih a thin kan tan, a thin hi kan ti heng ih, cuih ruangah Pathian thinhengnak a tuar dingtu cun, malte ka lo sut ta ding. Pathian thinhengnak hnuai a ummi minung pawl cu ziangtin an um? Khami te kha rak phih ta uh. Pathian thinhengnak hnuai a tlanglengmi milai pawl cu ziangtin an um? Reltu. Anmah duhdun an nung. Anmah duhdun an nung. Culote. Pathian thinhengnak hnuai a ummi milai pawl hi ziang lungput an nei? An hna ngam maw? Ngam lo. Ngam hlah. An thin a phang ring zo hmaiah? Pathian hmaiah. Satan hmai lawng si lo, zo hmaiah? Pathian hmaiah. An kah cun Pathian duhdawtu an ti maw? Ti. Pathian duhdaw lotu an ti maw, duhdawtu an ti? Duhdawtu. Zaangfahnak khat Pathian an ti maw? Ti. Asinain an nun in a nel ngam lo. An nun in Pathian hi a hin hi thei cuang lo. An kah cun Pathian cu duhdawtu an ti maw? Ti. Duhdawtu cung Pathian a ṭha e, Pathian cu duhdawtnak ih khat a si, zaangfahnak ih khat a si, ṭhatnak ih khat Pathian an ti rero nain hitawk in Pathian kha an nel ngam taktak cuang lo. An ṭih, an thin a phang, hell ram ih thla kei, ka sualnak hi i ngaidam lo pang kei, i hrem pang ding ti an phang thotho. Kha kha ziang si ti len Pathian thinhengnak hnuai tlanglengmi pawl ih umdan a si. Cuvek ih kan tlanlen ding hi Pathian in duh lo. Duhdawtu a si dan vek ciah ih a hmaiah fapate kan duhdawtmi in nu le pa ih hmaiah hnangam tak ih a tlanlen vek ih a hmai tlanlenter in duh Pathian in. Tuizan ah thei aw. Cui Pathian thinhengnak, Eden sual rawn Pathian thin na lutuk a thinhengnak a al ih al, a thinhengnak tang ih ummi hmuah cu hell ram thleng thluh ding kan si lai ah, ziang lawng in a lungawiter thei? Jesuh Khrih thisen kha Pa ih hmai a pek tikah, "Ka Pa," khatawk ahcun ka Pa ti thlang, ka Pathian ti men nawn lo, ka Pa ti thlang, "Ka Pa, an sualnak ngaidam aw, ziang ka tuah ti an thei lo," tiah thisen suak rori thla in camsak ve ten. Cui Jesuh thisen a hmuh tikah zo ih thinhengnak a reh? Pathian. Curuangah Khrih thisen lawnglawng ah hin Pathian lungawinak a um. Cui Jesuh Khrih thisen ah Pathian, Khrih thisen in Pathian lung a awiter zo ruangah tu ahcun Pathian in a thinhengnak a reh timi ziang tinak? A ral zoh in in zoh nawn lo, hrem dingmi cazin ah kei hi i ret nawn lo. Cucu nangmah na si ti hi tuizan ah Pathian lo theiter a duh. Ziang ruangah? Jesuh Khrih thisen ruangah a si. Pathian thinhengnak daiter theitu cu Jesuh thisen lawnglawng. Cu thisen cu Pa ih hmaiah dingin raithawinak in va tuahsak ve ten, Eden sual ruangih Pathian thinhengnak kha pakhat hman um nawn lo, a lung a awi viarviar zo ih tu ahcun Pathian in nang le kei hi misual hell ram thlak dingmi dinhmun in in zoh nawn lo. A Fapa thisen ih lungawi ve ten, na par le ka parah Pathian in a thinhengnak toih ding a nei nawn lo. Pathian kan par ih a thinhengnak toih ding a um nawn lo, a nei nawn lo si len, hell ram kan tlaknak ding san a um maw? Um lo. Cumi cu si Tarin Kawng Thuthang Ṭha timi na hrangah Pathian lo theiter a duhmi cu, cui Thuthang Ṭha cu si ti hi tuizan ah Pathian thu in theiter in duhmi si. Hi vek men hi lungawi a tlak maw? Hi vek men hi lungawipi a tlak maw? Tlak. Hi vek men a si maw? Si lo. Jesuh Khrih thisen. Esther siangpahrang nu in siangpahrang pa ih thinhengnak, Ahasuer siangpahrang ih Judah pawl tlun ih that thluh ding ih a thinhengnak kha a nupi Esther in laltokham hmai va dingin a va ti lungawi ve ten, Judah mi thi dingmi pawl in luatnak an co vekin anmah ten va lut ih an va ding a si lo. An aiawh in Esther a va din vekin kan aiawh in Pa ih hmaiah zo a ding? Esther. Jesuh. Cui Jesuh cu Pa in ziang a ti? "Hihi ka Fapa, hihi ka Fapa a si, a parah ka lung a kim tuk," a ti. A lungkim tukmi Fapa kha zo hmaiah a ding? Pa hmaiah. Pa Pathian hmaiah. Zo hrangah? Amah hrangah a si maw? Zo hrangah? Nangmah le keimah. Mosi hman in thla a cam ih, "Bawipa, Israel pawl sualnak na ngaidam thei lo ding a si len, na cazin ih ka hmin kha phiat sawn mai aw," ti tikah Pathian in, "A si len, Mosi, na thu vekin ka ngaidam ding," a ti. Mosi ih thlacam men hman ka that thluh ding a ti zomi a ngaidam a si ahcun nang le kei Mosi ai ropi Fapa Jesuh in a thisen thawn thla in camsak Pa ih hmaiah. Cu si ahcun Pathian in ziangtin in ti ding? In ngaidam pei maw, in hrem ding? Ngaidam ding. Jesuh Khrih thisen in Pa thinhengnak rehter. Curuangah ziang in tuahsak? Pathian thinhengnak a daiter zo. Asile tu ah ziahso mi hell ram an tlak ding? Hi Thuthang Ṭha an theih lo ruangah, theih lonak ruangah le theih cing ih an luhlul ruangah cumi te ruang hell ram tla ding men an si thlang tinak si ti hi tuizan ah kan theih ding a poimawh tukmi si. A pahnihnak ah Jesuh thisen in ziang in tuahsak? Pathian thawn rual rem awk salnak. Jesuh Khrih thisen in Pathian thawn rual rem awk salnak. Reconciliation an timi rang in rual rem awk salnak. Ke, hi thu cu thuk deuh in kan vun lailang tum ding, kan zaten kan sut aw kei. Leitlun dan ah zo pawl in rem awk an ṭul? Zo pawl kha rem awk ṭul leitlun dan ah a ral awmi, a rem aw lomi pawl si lo maw? Ziang ruangah so Pathian thawi rem awk sal kan ṭul? A ral. Kan zaten. Ziang ruangah Pathian thawn rem awk sal kan ṭul? Kan zaten. A ral kan si ruangah ṭha tuk ṭong uh la, nannih nan ṭong duh lo cun thu zir awk thei lo. A ral kan si ruangah. Sile, kha. Pathian thawi kan rem awk lo le zo a sung? Pathian thawi kan rem awk lo len Pathian in sun dingmi a nei maw? Ke, kha, kha, khua kan ruat ke aw. Fapa tlan lo kha a pa thawn an ṭhen awk tikah zo a sung? A fapa a sung maw? A fapa kha a pa thawi, a pai thei si a tlan i pa thawi an ṭhen awk tikah zo a sung? A fapa a sung maw? Ziang pawl a sung? A fapa khan a pa thawi hnen i um nawn lo ve ten ziang a sung? A pa inn a sung maw? A pa i lennak a sung maw? A pa i duhdawtnak ṭangnem a sung maw? Sung. A pa in teh sun dingmi a nei maw? Ziang a sung? Fapa. Cuvekin Pathian thawi ral i kan can i kan rem awk lo a si len sun dingmi kan nei maw? Kanmah hin sun dingmi kan nei maw? Nei lutuk. Ziang kan sung ding? Van khuapi kan sung ding. Pathian thluasuah hmuahhmuah kan sung ding. Pathian i duhdawtnak ṭangnem ah luh theinak kan nei lo. Pathian teh sun dingmi a nei maw? Kan ral awk len. Kannih cu sun dingmi kan nei zo. Pathian in teh kan ral awk si len sun dingmi a nei maw? Ziang a sung ding? Zo a sung ding? A ser siammi minung pawl hi in sung pei maw? Sung ve ding. Cutikah zo a na sawn? Kanmah hnak hman in zo a na? Pathian. Cucu so ko. Asinain ngai uh, Pathian thawi kan ral awk tikah kha, Pathian thawi a ral awmi pawl hi an nun ah ziang a thleng ṭheu, ziang a um? Mi Pathian thawi an ziang tin an um? Pathian cu rel lo, in hnen thawi ral awk hman khi a nuam maw? Ziang in thlen ral awknak cu mi pakhat khat thawi ral awknak kan neih le kan nun ah ziang a thleng? Thinlawm lonak, phurun awknak, tonpai lonak, ṭihnak te um maw? Thua pang kei maw? I siatsuah pang pei maw ti kha thinphannak um maw? Cuvekin ngai uh, Pathian thawi a ral awmi pawl cu khawmaw rero cingin an thin phang maw? Khuitawk tlak an phang? Khawmaw rero cingin khuitawk kai lo an phang? Pathian duhdawtnak khat ti cingin i ngaidam lo pang kei ti an phang maw? Thluasuah ka dong lo pang kei. Fapa tlan lo kha a pa i hnen a thlen hnu, a pa i rak let than hnuah ka pa i lennak ka cen ban lo pang ding ti phannak a nei maw? A pa thawi ral awk ah cun a sa. Cuvekin Pathian thawi ral awmi pawl cun Pathian hnen ihsi thil ṭha don lo an phang maw? Ziang ruangah? A ral an si ruangah Pathian in a ral hnenah zianghman i pe siang lo pang ding, thlacam rero cingin thluasuah don lo an phang. Pathian na rinsan lo maw? Rinsan lo, zaza ka rinsan, ka thin a phang. Pathian rinsan si thinphang thotho. Cuvek a um thei maw? Thei. Zo nan thei nai bik? Pathian thawi kan ral awk ve ten ziang a thleng? Pathian kha kan ka cun duhdawtu cung Pathian kan ti nain kan nun in a yin hni ngam lo. Kan vun pan zik len ka sualnak i rak hminsin pang kei, i thawi pang kei, i vaw pang kei, ka parah thu i ṭhen pang kei, i hrem pang ding tiin kan phang i khavek pawl hmuahhmuah nun kha Pathian thawi a ral awmi pawl i nun i thlengmi a si. Pathian thawi ral aw lomi rengreng in Pathian hi zalen takin an bia, nel takin ka pa tiin an bia thei. Sal lungput si lo. An dawr awknak, an hnaṭuannak cu sal lungput in hna an ṭuan nain amah thawi an pehtlaih awknak cun sal dinhmun an pehtlaih lo, fa dinhmun in an pehtlaih ve thung. Cuvek a si. Cui Pathian thawi ral awmi pohpoh cu khuitawk an thleng ding? Kan zate? Hell ah ti vek sal awkter hi cu pei um lo tiah van ah ti le si lo. Ke kan zoh sal ding. Ka ṭong hi a rang tuk maw si? Nan kai man maw? Ka ṭong hi nan kai man maw? Kai man. Nan thungai dan khi ka ṭong kai deuh lo. Nan ṭong theihmi hmang vek si, vun thei deuh si lo vek nawn khi nan um vekin ka lo thei, nan ngai ṭha zet i ka lungawi. Ke kan zoh ding. A si le kha ka lo sut ding. Mi inn hnen an ral aw pang, an ral awk pang a si len. Remawknak an duhsal a si ahcun a mawhtu in maw remawknak a tuah hmai ding, a tuartu in? Kha, hi lamah. A mawhtu in maw remawknak a tuah ṭul, a tuartu in? A si le Pathian thawi ral ih kan can hi Pathian ih mawh ruangah maw, minung ih mawh ruangah? Curuangah, ya, zansahtu, ral thoktu cu Pathian maw si, kanmah? Cu si ahcun kan remawk salnak dingah cun zo in a tuah ṭul? Kanmah in kan tuah hmai ṭul pante, asinain tuah kan tum maw? Tum hlah, duh tawk in kan nung ih kan duh dun kan va nung ih kan ṭulmi neih caan le Bawipa i run thluasuah aw, damnak kan ṭul i damter aw kan ti. Cule kan duh dun kan nung lala fawn. Curuangah Pathian in, "Ka ral nan si ih hi tlukin nanmah in ka thin in ti nai, remawknak hman tuah nan tum lo, nan duh le hremhmun ah feh hmuh lawlaw in," ti sehla, amah a thu a si ti theinak khal a nei. Hitin ka tahṭhim ṭheu, ka vun tahṭhim ding. Tahṭhimnak ah zoh, zoh kan lo ko kha. Cawnte, aw, cawnte khan tahṭhimnak menmen ah kan Laimi pa pakhat Pu Sum kan ti men ding ih, Pu Sum te inn ah khan a lut ih an to men, an um men kha, pa bik kha an rawl el ah sang in a vung lak ih a thong ih namte in thisen suak ko in a sawh. Pu Sum cu a tlung. Cun anih a tlan suak, a fale pawl in an vun tho ih, "Pa na maw?" Na phah ko. Ka khan ah nan khum kem? Nau kha. Ziang aw pakhat khat ei ding a um ding nan. Kan lo. Va kawk hna lo maw? Kan Laimi cu nau ṭah le ṭap hlah ti beng nan hmang ih, a ngammi hman beng ah nan ṭap ke cu mi ṭap cia ṭap hlah ti beng cun, ha. Na kan zoh ve, kan ruahnak kha him neu. Zai. Ha. Cutikah a fale pawl an thinheng tuk, Pu Sum fale kha, "Ka pa, ziang ruangah khatin lo tuah, ziang ruangah na thisen lo suah, ziang si nan buainak?" an sut hmai. Fapa fel len si maw? Zianghman kha pa kha a theih cu kan thei aw fangfang, zianghman thukam kha kan el aw dah lo. In hmuhsuam tuk, kan um men, a par ih zianghman sualnak nei lo mi kan inn ah thisen tiang in suah ih, "Ka pa, kan feh ding, kan that lawlaw ding," an ti fapa an pawl. Tikah pa in, "Ei, ei, ei, dai tein um men uh. Ka thi cuang lo ding, ka dam ding. Cuvek ka duh lo. Kan ral ah kan cang ding ka duh lo, cuvek ti hlah uh," a ti. Cutikah a pa khal in a ruat, a fale khal in a ra cang sual pang si ding Zawnte kha ngaihdam in ra dil ko ding tiah zarh khat an hngak, ra cuang lo, zarh hnih an hngak, a ra lo. A pa in an bih zuang ih paisa lak ih fale pawl, "Pa, ziang so na ti zik?" an ti. "Nannih thei ṭul lo, hinah ka feh duak ding," a ti. Paisa lai Zawnte te inn ah cun a feh. "Zawnte um maw?" "A um ko, a it," ti. "Vun ṭhang ta duak aw, mante ton ta ka duh." A vun ṭhang ra, ra suak. "Zawnte ra to ta lo, biak ta ka duh." "Ziang si biak duhnak?" "Kan dungzan ah ka um men kha kan inn ah na ra lut ih kha tluk in in ra siatsuah, ka thisen tiang na suahter. Ka parah lungawi lonak na nei maw ka thei lo. Kei mi thawi ral awk ka duh lo. Kohhran upa tla ka si, mi piangthar tla ka si, mi ral neih ka duh lo. Curuangah ka parah lungawi lonak le lungkim lonak na neih pang khal a si len i ngaithiam awla remawknak kan tuah ding ih, kan Laimi pastor hmuahhmuah kan ko ding ih, rawl ei puai kan tuah ding ih, thla kan cam ding remawknak ah vok kan lei ding ih, keimah in paisa hmuahhmuah a ṭulmi khal ka thawh thluh ding. Nang zianghman na thawh ṭul lo, tiah a tuartu riangri khan ngaihdam a ra dil ih remawknak ding tuah a tum. Cutikah Zawnte in ziang a ti, "Suak hnga law, ka lo sik khat ding, na hmel hmuh kha ka duh lo," tiah a rak hro bet. Cucun Pu Sum cu ka um men i ra tuah maw, ka thisen a ra suah. Amah hman in remawknak a tuah tum lo i keimah riangri in remawknak tuah ding ka ra dil bet lai. Cu khalah a duh lo i i rak hro bet. Tawk seh, ka ngaidamnak in a tlin nawn lo. Palik hnenah a va feh, palik in an rak kai i tlawmte kha an vuak i thawng an thlak tikah Laimi pumpi tawk um hmuahhmuah in mihngalpa thawng tla tlak a si. Hrekkhat tla cun a aa maw si Pu Sum cu ziah so ngaidam a nih lamlam va dil, a tuartu sisi, a nih in remawknak tuah ding si lo pi, a tuahmawhtu misualpa sawn in tuah ding si. Kei cu sehla cu ka that lawlaw men ding, Pu Sum hi a va mak mak em. A ziang sualnak tel nei lo, a thisen an chuah i a innsung rori ah. A cucun amah sawn in ngaidam a va dil i remawknak a va tuah bet lai. Ziang vek minung a si. Cun John te rengreng te mi a va tuahmawh kha cu ṭakan dah va si lai. A tuahmawh mi pa riangri in remawknak tuah dingin a va dil bet i a cu hman i rak duh lo bet lai timi cu ziang vek minung lawmam puar a si. Curuangah hi pa hi palik in an kaih, kaih tlak a si. Palik in kai lo si, kan Laimi hmuahhmuah hman in vuak tlak a si hi pa hi, tiah an ti. An timi kha a hmaan maw tiah cu hmaan taktak a si. Tuizan ah ziang ruangah mi um men a va tuahmawh i mi thin a va tina i, cutikah amah a tuahmawhtu, a sual a mawhtu hman in, "Ka rak ti sual rori, zu ka rit ruang ka rak ti pang," ti i ngaidam hman va dil lam lawn, daite um sak bai ah a tuartu in ngaidam a ra dil. Cuvek hi leitlun ah a um dah kel lo. Cucu ho khaw leilung tlun minung hman in kan tlin lomi a si. Asinain Pa Pathian i makzia cu a ral kan si, a dan kan pahbal, a parah thinnatnak ding kan tuah rero. Kan duh caan lawngah thluasuah pe dingin kan pan i kan duh le kan duh dun kan nung i Pathian in hitin maw nan nun? Eden ihsin ka dan nan pahbal i ka thin in tinat sak pai ah nitin nan nung dan in le ka thin in tina tawk seh, hrem hmunah feh thluh men ah un ti duh sehla in ti thei lutuk. Asinain cutin in ti siang cuang lo, a tuartu le a mawh lotu Pathian riangri in ziang a ti, kan remawk lo cun hrem hmun an thleng thluh pang ding tiin phan ruangah ramsa men hman si lo, a Fapa Jesuh Khrih rori thinglamtah a thihter i remawknak dingah thisen a luang i, maw misual pawl ra uh, kan rem aw ding. Kei cu nan parah ka thin a heng nawn lo, ka Fapa thisen ah ka lungawi zo, ral zo in ka lo zoh nawn lo, ra uh, kan rem aw thlang ding in ti cing i kan hngal i duhduh i rak um i rak cohlang duh lo ummi pawl cu hrem hmun an thlen khalen Pathian hrang khalah ti ngaihnak a um nawn lo. Tuizan ah hrem hmun na thlen ah hin cun na hngal man i thleng ding na si thlang ruangah Pathian hrang khalah remawknak tuah dan ding lamzin a um nawn lo. Hi vek hi leilung tlun minung hman in kan tlin lo. Leitlun dan ah cun remawknak, ralawknak um ding, remawknak tuah cun a mawhtu in tuah hmai dan a si. Pathian cu a mawh lotu si cingin remawknak tuah, tuah a ṭang hmaisa hi a va mak lawmam em. Hi vek i duhdawtnak hi khuitawk hmanah kan tong dah lo ding, milai hman i kan tlin lomi si. Linglet zawngin amah sawn in a Fapa thinglamtah a thi. Cu thisen a luan tikah, maw misual pawl ra uh, kan rem aw ding. Kei cu ral zo in ka lo zoh nawn lo. Ral zo in ka lo zoh nawn lo. Ral hmu in ka lo hmu nawn lo. Ka thin a dam zo. Kan rem aw kei uh, ra uh. Thinglamtah thisen ruah ka thin a dam zo. Ral zo in ka lo zoh nawn lo. Hrem dingmi dinhmun in ka lo hmu nawn lo, tiah in ko rero cing i, tu khalah thuthang ṭha in sawm rero cing i, na hngal ah i a si ahcun na hngal man ah hrem hmun na thleng ding i, thuṭhen ni ah Pathian khal in ziang lo ti thlang ding. Ziang ti ṭha maw? Na tuar ko si kei cu ti kha na par i thleng ding cu si mai. Curuangah tuizan ah ruat hman aw. Hi thu hi Falam ah hmun crusade ka rak neinak ah ka rak sim i, college kai lai tlangval pakhat tein phone ṭiak ah, "Sayapa, ka lungawi tuk, tuizan cun rundamnak hi ka fiang viarviar, ka ta rori si ka ti ngam. Kei men hi minung hman an um men va tuah maw in va thinnater in an parah ṭhat lonak va tuah sehla, keimah thawi rem aw dingin ka velhmi le ka tuahmawhmi in kei hin pan lamlam lo ding, keimah sawn in ngaidam ka va dil ciamam sal ti dah lo. Cu hmanah an rak let khan duh lo hman si lai thei. Pathian rori in kei vek men ka sual cing i remawknak amah in a run tuah hmai hi cu keimah hman i tuah lo i amah i a run tuah hmai tuni tiang ka nunnak i rak zuah i, i rak hngak ngio mi hi cu a rundamnak cohlan lo mai hi cu ka hrangah ti ding lamzin hi ka thei nawn lo si ko. Ka lungawi tuk lawmam. Hi vek i lungawinak hi ka tong hrih lo ka dam sungah. Kei hi ziang so ka si i Pathian i duhdawt. Leilung tlun minung men hman hi an parah thil ṭha lo tuah sehla, ka tuahnak minung in remawknak hi an tuah hmai dah lo ding si khaw. Cucing i Pathian rori ziangkim ti thei in thangṭhattu vancungmi a tor i nei cing i, Kei vek men remawknak i tuahsak hmaisa hi tluk misual. Curuangah rundamnak hi ka ta ti mai lo hi cu zianghman rel ding hi ka nei nawn lo, ka lungawi tuk lawmmam a ti. Tuizan ah cumi cu Pathian in na hnenah lo theihter a duhmi si. Pathian ih remawknak in tuahsak dan hi minung ih tuah dan thawn bang lo kan siar pei. Kolosa bung 1 cang 19 kha a cross thisen cu kan remawknak a si. Nannih nan sualnak ruangah hlanlai ahcun Pathian thawn nan rak ṭhen aw ih nan thinlung ah amai ral nan rak si. Asinain tu ahcun amah thawn a lo remawter zo a si. Tu ahcun amah thawn a lo remawter zo. A cross thisen cu kan remawknak a si a ti. Curuangah cross ih thisen a luangmi kha Pa Pathian in a run hmuh tikah ngai. Pathian in cuih thisen a hmuh tikah nang le kei kan thin a dam hlanah zo a thin dam hmaisa? Pathian. Curuangah Jesuh thisen hi Pathian hman a lungawi ahcun kannih khal thisen ah lungawi ve mai ding kan si. Pathian hman a lungawi awkah ziangso kan lungawi ve mai lo? Tuizan ah Pathian a lungawinak ah na lungawi ve mai kha uh, Pathian thawi ton awknak. Cu si lo in Pathian hman lungawi cing ih men na ti rero sungah cun Jesuh ih thisen rundamnak khan na hnawl rero thawn a bang aw tinak si. Curuangah lei le van ah Pathian thawi remawknak in tuahsak dan hi, hi vek tuah dan hi khuitawk hman ih um thei dah lomi Jesuh Khrih lawnglawng in tuahsakmi amai thihnak in curuangah rundamnak ka ruat rero. Mi rundamnak an feng lo hi an va aa lawmam em ka ti. Sual man thihnak leiba kan nei, kan kuan thei lo, amah lala in in kuansak. Leitlun dan ahcun hi ka unaupa ih tlunah Malay 1000 leiba ka nei. Siapa, saya khal na si ka lo hmasawng zet nang, kan ṭul zet thlang e, paisa 1000 kha in pek tum ka nei lo ve. Kan ṭul tuk, ka fanute sizung um tla ṭul hi ziang khan a si le mi ta cawi ding tal hawl aw ti kha. Ziangtik hmanah 1000 i bak, ka bakmi pa khan, he, sayapa, 1000 lo pe keng i kuannak dingah i ti dah lo ding. A kuannak ding i pe dah lo ding, a cawh lawng i cawh ding. Pathian hmaiah sual man thihnak, hell ram thihnak ding leiba kan nei nain in cawh siang loin kan bakmi pa lala khan amah lala in rak kuansak thluh lala. A min sunglawi seh. Amen. Amen. Curuangah cumi cingin mi hell ram an vun tlak thotho ding cu vun ruat hnik uhla, an hmanah hi bak hi at dang hi um thei nawn maw si ka ti. He 1000 ziangah leiba i kuannak dingah i vun ti bang ta sehla, leilung tlunah cuvek um dah lo, ka lungawi tuk. Ka lo kuan thei lo lai, nangmah lo kuannak ding lala paisa i pek thei hi ziangvek ka parih ṭhatnak na nei tiah ka ti tengteng ding. Sual man thihnak leiba kan nei, Pathian dan a si, Pathian hmai kan neihmi. Cucu kuan thei lo kan si ruangah amah Pathian lala in a kuannak ding a Fapa Jesuh in pe. Jesuh le thinglamtah in kuansak ve, ka ṭheh zo a ti. A cucing rori hremhmun na tlak thotho ahcun, khawsia hnen hmanah Thuthang ṭha va sim sehla an piangthar men ding tluk khi si. Tuizan ah ṭha tein ruat thlang aw. Na thinlung hi aa nawn hlah seh, Satan in lo bum nawn hlah seh. Si lo maw? Si. Si lo maw? Si. Sual man leiba cham awk um ti lo, Jesuh nih a ka champiak cang. Remawk a ral kan si. A tuah, a tisualtu, a mawhtu, a sualtu kanmah kan si ruangah Bawipa zaangfah ten maw, ngaidam aw ti remawknak hawl rero ding kan si lai ah cuvek lamlam kan tum lo. Duhdun kan nung, a thin kan tina, ka nun dan hin Pathian hi ziangtluk in a thin a na ti khal ruat lo. Nuam kan ti dan in kan nung, kanmah ih rem ti dan kan nung, kan duh dan in khua kan sa ih ṭulmi kan neih caan len Pathian tlansan rero cing kan ṭul caan ah Bawipa i damter awla, zaangfah ten thluasuahnak i run pe awla ti Pathian khai kan hmasawng lo. Duhdun cutin kan nung. Hiti vek ih nan um ruangah hell ram nan tlak khalen, tla men uh in ti duh sehla in ti thei nain cuvekin in ti siang fawn lo. Kanmah ih remawknak tuah dingah hngak lo, amah lala khan zoh uh. Ramnung men thiter sehla a ol tuk. A fapa neihsunte rori a duhdawt kuah komi so khaw. Hlanah Christmas zongah sawng timi article ka rak ngan dan. Mangbangza sinak. Leilung tlunah point pakhat te ka rel ding, point sarih lai ka nganmi ah. Leilung tlunah laksawng pe aw, leilung tlunah a tor in um, sui tiang hman, sui ṭhi tiang hman laksawng pe aw nain, mai fate neihsun laksawng mi pe aw hi leilung tlunah tu tiang ka thei hrih lo. Mi Christmas laksawng vek, birthday laksawng vek, laksawng kan pe ko, paisa khal, thuamhnaw khal si nain kan fate he ka fa ah laksawng ka lo pe ti kan um dah lo. Pathian cun a Fapa neihsun rori laksawng in pek hi ziangvek duhdawtnak a si. Cutluk i lo duhdawt i a lo pekmi hi hremhmun na tla lai thotho ke maw? Vun ruat bik aw. Na hrangah hremhmun lamzin um nawn lo dingah Jesuh na hrangah thi zo. Amah na man in peksak zo. Pathian thawi kan ral aw kan siar pei. Amah cu kan remawknak a si. Anih cun kan ralawknak hmuahhmuah cu a siatpal thluh zo i kan karlak i ummi hardawl cu a cimter thluh zo a si. Jesuh Khrih in kan ralawknak, Pathian thawi ralawknak, Judah Jentail ralawknak hmuahhmuah a siatpal thluh zo i kan karlak i a ummi hardawl tiang a cimter thluh timi cu Pathian hnen luhnak dingah kan hmaiah hardawl khamtu a um nawn. Lungawi tlang maw? Mi hi na ta si dingah Pathian lo tuahsak. Jesuh thisen cu Pathian thawi kan remawk salnak dingah luang, cross thisen in remawknak in tuahsak. A pathumnak ah Khrih thisen in ziang in tuahsak? Sual ngaidamnak. Kan rak siar ding in rak cawng kei. Efesa bung 1 cang 7nak kan siar ding. Nan ngan phah khan in rak cawng mai ula. A zaangfahnak a nasa tukmi ruangah amah cun a thisen i ruangah tlennak le sual ngaihdamnak kan co a si. Sual ngaidam timi ṭongfang te a va mawi in a va thlum lawmmam em. Minung cun ngaidam theimi kan nei. Asinain ka lo ngaidam, asinain ka thin a na tuk thei aw. Ka lo ngaidam, asinain kan hngilh dah lo ding ti vek hi kan hmang. Kha kha ngaidam a si maw? Si lo. Cuvek cu minung in kan hmang. Cuih le ka lo ngaidam kan ti kha le, leh hnu i kan duh lomi tu len. Taite lo men maw? Kan dungah voi khat ka lo ngaidam, ka ngaidamnak hi na in cinnak ai hmang hlah maw? Cuvek hi kan hmang cu phorhsal, ka lo ngaidam timi khal khi kan lungkim lo caan le phorhsal kan hmang. Curuangah minung cu ngaidam si lo ziang a si. Ret sung, khawn sung kan si. Asinain Pathian in ka lo ngaidam in ti tikah ziangvek ngaidamnak so timi te kha kan zoh ding. Jesuh Khrih thisen a hmuh tikih Pathian in ka lo ngaidam in ti tikah ziangvek ngaidamnak a si. Kan siar pei, kan caan a rei lonak dingah an sualnak le an ṭhat lonak hmuahhmuah cu ka cingkeng nawn lo ding. Ruat hman uh. Tuizan ah unau ka lo sim. Siapa a sim rero mi ka thei ko nain rundamnak cu ka ta ka ti ngam deuh hrih zik lo. Kei cu ka sualnak a tam tuk. A dang kha cu cutluk pipa in ka thin i ti har lo. Kha kher kher ka tuahmi te kha si. Hell ram i ka tlaknak ding ka ruah. Khami te ka tuahmi khan vanram lut thei lo ding i kham ko ding e, ti in na ruahmi te fang kho kho. Pathian in nan sualnak le nan ṭhat lonak hmuahhmuah ka thei nawn lo ding a timi cu vanram na kai thei lonak ding lo khamtu, hell ram na tlaknak ding ci na ruahmi na sualnak na thin lo nuamter lo tu bik kha so kho. Khrih thisen ruah nangmah hman na hngilh thei lo nain Pathian in ka thei nawn lo ding in ti a min sunglawi seh. Amen. Hi vek ngaidamnak hi a va sunglawi lawmmam em. Tulai hi Mizo hla YouTube in ka ngai rero hi ka duh zetmi, ka sualnak le ṭhat lonak hi mi in in thei ring, minung cun in thei ring, cingkeng ringring khal sehla, maw Bawipa, nang cun i theihngilh sak. Pathian hi a ngaingai cun ziang thil hman hi a hngilh thei lomi Pathian a si nain kan van a va ṭha em. A Fapa Jesuh Khrih thisen i ruangah cun na sualnak nangmah hman na hngilh thei lo. A caan caan i lo phurhmawtertu, na thin lo ti natu, na um lo ti nuam lo tu kha rori kha Pathian cun Khrih thisen ruangah ka lo theihsak nawn lo ding, ka cingkeng nawn lo ding in ti a min sunglawi seh. Pathian in kan sualnak a cinken nawn lo cun Pathian hmai din ding kan hrangah ṭih ding pakhat hman a um nawn lo. Satan cun cingkeng rero khal sehla a poinak a um lo, anih vanram neitu si lo, vanram neitu pa in ka lo cinken sak nawn lo ding. Fapa tlanhlo a rung kir tikah amah cun ziang lungput in a kir? A fa dingah cu i rak duh nawn zik lo ka pa hin. Asinain a hnen um pakhat te dinhmun tal i rak let khan ahcun tiin hnen um dinhmun lawng co dingin ho kho a pan. Asinain a pa in cu ve thinlung a nei lamlam lo. A fapa rak kir a hmuh tikah Baibal i Pathian duhdawtnak a tahṭhimnak hi Ka mang a bangmi cu himi zawnte si, hmun dang ah a um lo rengreng. A fapa a hmuh ve tein a pa a tlan a ti. A fapa a tlan lo, a pa panin a pa sawn ho a tlan lo mi cu ruah. Pa ih duhdawtnak cu a to men thei lo, a tlan rori in a tlan ih a fapa kha, "Na bal tuk, na vok ek rim le nam tuk, leibek rim na nam tuk, va kholh aw fai awla, hnipuan thiangte va hruh awla, cuih hnu le ka lo pom ding," a ti lo. A balh dan, a balh dan in a pom mai. Pathian sunglawi seh. Amen. Kan fel hnu in cohlang ding le kan ṭhat hnu ih cohlang ding hi cu ne, fel man ding hi kan um lo, ṭha man ding hi kan um lo. Asinain tuizan ah na si dan, ka si dan vek te ih pom duhtu pa kan nei hi ziangtluk ih sunglawi duhdawtnak a si, a min sunglawi seh. Amen. Kan fel hnu ih rundam co ding, kan ṭhat hnu lawng ih ngaidam co ding cu sehla, ngaidam co man lo, fel man lo ih hremhmun thleng ding lawnglawng kan si. Tuizan ah thei aw, ka ṭhat deuh hnu lo ahcun ka luat ka ti ngam lo ding, ka fel deuh hnu lo cun ti hlah. Fapa tlan ho khal kha a pa in a fel ding a hngak lo, a thianghlim ta le a kholh awk fai ta a hngak lo. Duhdawtnak in a rak pom lo hi. Cuvekin a tlan rori in a tlan. Pa ih duhdawtnak hi nangmah lo pan, keimah pan ding a tlan rori in a to men thei lo, a tonak ah na duh le i ra pan aw ti men lo. Amah hi si, a pa si pan hmaitu kha kha Pathian in misual in duhdawtnak tahṭhimnak a langtermi si ruah. Pa ih duhdawtnak hi tuizan ah na hloral lo phang. Kum ziat tiang na dam ding ti a lo theih tikah, aw, hi nu hi pa hi cu a rei hlan ah a nunnak cem ding si kho ti hi in theih ruangah tuizan rori in a rundamnak sung ih lo hruai luh ding hi pa in a tumtahmi a si ti hi Pathian thu in tuizan ah sim ka duhmi a si. Curuang unau, a pa ih hnen a ra thlen tikah anih cun sal dinhmun dingin a pan nain a pa in sal ih ret a tum lamlam lo. A ro hmuahhmuah coter sal ding khan si a fapa a rak pom. Cuvekin khui ah ka ro na va hman, khuitawk ah paisa na va thendarh thluh, na ning a zak lo maw? Ro zianghman na neih nawn lo hnu ih kut lawng in a um hnu ih ra pan hi na ning zak maw? I tlansan kha ziang na duhsan tiin kam khat hman a phurhnawknak ding ṭongkam in a be lo rengreng. A fapa a zoh tikah a pa um thei lo, hnipuan bal biarpi zianghman nei lo te ih um sawn kha a fapa in a harsatnak hman a rel man lo. A fapa zoh thei lo tu duhdawtnak ruang ih a zoh zoh thei nawn lo a pa khan a fapa hnipuan bal lutuk a hmuh tikah hnipuan puan ṭha bik kha rak keng uh, rak thuam lo dih uh, lukhum rak keng uh, kedam, cun zunghruk rak keng uh a ti. Fapa kha tlan nawn lo ding hminsinnak a pe ih, ka pa kor tla ka nei lo, kedam tla ka nei lo ti kaa khat hman a rel man lo. A pa ih duhdawtnak in hmuh zoh nuam dingin a balnak hmuahhmuah a thenhlim ih a rak thuam sawn. Cuvekin ziangvek mi bal misual kan si hmanah Pathian duhdawtnak sung ih kan tlan luh ni ni, amah kan pan ni ni cu Bawipa in zianghman kan sualnak, cumi tla na rak tuah, khami tla na rak tuah, na ningzak lo maw ti hi kan phurhnawk ding ṭongkam hi kan hnenah rel khal a tum nawn lo. An sualnak le an ṭhat lonak hmuahhmuah ka cingkeng nawn lo ding in tiam hin sunglawi seh. Amen. Cucu si Pathian ih ngaihdamnak cu. Cuvek ngaidamnak hi leitlun mi in kan neih thei lomi Pa Pathian lawng ih neihmi a si. Kha kha midang a tisan a si lo, nangmah rori a lo tisan a si ti hi tuizan ah Pathian thu in lo sim duhmi a si. A pahnihnak ah Pathian ih ngaihdamnak cu ziangvek ngaihdamnak a si? Isaiah 38, a fate 17 kan cawn ding. Le kan siar ding. Ngai hman uh. Ngai hman uh. Ka hnangam theinak dingah a si. Ka hnangam theinak dingah a si. Thinlung pit zet ih ka um. Thinlung pit zet ih ka um. Ka sualnak hmuahhmuah cu. Ka sualnak hmuahhmuah. Nang cun. Nang cun. Na dunglam ah. Na hlon thluh zo a si. Ka sualnak ziangzat ih hmuahhmuah cu Bawipa, ka dunglam ah nang in na hlon thluh zo, na dunglam ah na hlon thluh zo. Dunglam ih hlon timi ziang tinak a zoh nawn, a hmu nawn. Tuizan ah mi cun khi nu khi cuvek a rak si dah, khi pa khi cuti in ti. Minung hi maw, mi tlin lonak kan rel paih zia cu ka mang a bang. Rawngbawltu tla hi camping vek an tuah, crusade vek speaker an tuan, an ra ngai. Kum 20 lai an rawngbawlnak, an piantharnak le an rawngbawlnak hman kum 20 lai rei cang. Khi pa khi maw, tuizan ih thusimtu pa speaker pa hi a rak sual ngaingai, tui hlan ah cun an ti paih lai thotho. Ka mang a bang. Zu a rak in maw, a rak sual lutuk ti hi kum 20 lai an rawngbawlnak hman rei zo khi thazaang ka ngah tuk a thusimmi ti an vun rel rual. A rak sual ti cia cu mak hau kho. Cutlukin minung hi mi sualnak le tlin lonak cinken kan thiam maw? Tuah khualak na vah khalah hi nu cu maw, hi pa cu maw ti mi ih dung ih khihmi tla na si men thei. Uire nu, a uire lai rori an kaihmi khal kha Jesuh ih hmai an rak hruai. Kha kha ziang an tum ta? A uire nu lawng si lo, ziah saw mipa hmuah an kaih lo? A nunau lawng an kai, a sual lai rori kan kai ni fawn. San a nei cu a mipa ai ah Jesuh kha hman an tum. Mualphoter ding. Tuihsun cu kan deng taktak ding an ti, lungtum an keng cia. Hi nu hi a sual lai rori kan kaihmi a si, nang in ziangtin na ruat? Mosi dan cun deng that ding a ti, nang in teh ziangtin na ruat? Mosi dan vek khan deng hmen uh ti sehla, misual hawl dingah ka ra na ti, na thuphan lawnglawng ti amah kha deng ding si. Deng hlah uh, ka ngaidam ti sehla, Mosi dan na pahpal ti den lala ding si. Tuihsun cu a khat i kan awk lo, kha le khat lam kan awk ding an ti. Cule khati an den that tikah a nunau khal den that i, Jesuh khal den that i, an ruak khati ret i, hi an uire lai rori, kan Jesuh nan ti rero, Pathian Fapa nan ti rero zo, hi nunau sual nu thawi an sual lai kan den that zo khaw ti kha mipi hmaipi an tummi, cumi ruang si a mipa khan kai. Cu Farasi pawl i thinlung hi a hrokhrawl maw? A si pe sial rori. Cubak ka vun sim bet cun zo si maw khi a thih kei ṭha zek lo. Mak tak a si. Cutikah leilung ah kun i ca ngan. Ziang cia ngan cu kan thei lo si nain a kun i leilung kher i ca ngan khan san a nei lai cu. Den an cak tuk thlang rel cang aw ti. Ni le voi hnihnak kun hun ngan san. Ziang a sim lo. Tui ka hmai nan ra ti maw? Mosi dan ti nan ra rel rero khi a rak ngan tu pa hi keimah hau khua dan petu hi. A ngaingai te hi nunau nu hi deng ding sehla nannih deng tlak ding zo hmanh nan a deng tlak tu cu keimah tu hi. Keimah sawn hi deng hmaisa bik ding ka si. Keimah lo hau khua deng tu dingah tlak. Cucu nan theithiam lo maw si ti kha zir tu hi. Kha. Deng au si lo le, ka ngaidam cu ba a ṭong lo ding, ralring cio maw? Hung ding cu. Jesuh an awk tum cu an awk ngah lo nasa. Nan lak i sual ka nei lo timi khan hmaisa bik ah vun deng ding uh e ti cu upa bik khan. Cuti zawng cun ei, ka lang lo men na ti. An hung te thlak in tlan, tlan in an zaten an lung an tan thluh ta. Jesuh dennak ding lung kha an tan thluh i, khai lung kha tu ah Satan in a sar i kawhhran din in pe ti in pakhat cio. Cucun kan deng aw re. Khai nunau nu kha nang vek uire ten um. Nang vek lo ngaidam ding cun thla thum tal ka lo zoh ta kei. Cumi ah na sir awk le awk lo ka lo zoh kei, ngaidam tlak na si le ka lo ngaidam ding ti lo. A sualmi rori ah Jesuh in a hnenah ngaidamnak thu a phuang cih. Pathian sunglawi seh. Na ṭhat hnu i Pathian ngaidam ding, na ṭhat hnu i van kai, na fel hnu i rundam co na tum len, thihnak thlanmual na liam man ding. Kan sual lai rori ngaidam theitu Jesuh kan nei hi si, thangṭhat a tlaknak bik cu a min sunglawi seh. Amen. Curuangah ka sualnak hmuahhmuah cu Bawipa na dunglam ah na hlon zo zo si. Dunglam i hlon timi cu a zo nawn lo, a hmu nawn lo. Tuizan ah nangmah hman in na hmu, mi khal in na sualnak an thei. Asinain Khrih thisen ruang Pathian cun a dunglam ah a hlon thluh zo timi cu kan sualnak hi pakhat hman a hmailam ah ret nawn lo, dunglam ah in retsak zo ruangah in hmuhsak nawn lo. A va sunglawi em, Pathian ngaidamnak hi Jesuh thisen na ṭuan hi. Hihi Pathian i meeting ca in kuatnak ka ti, ka uar tuk. Nan zum lo le kan rak siar ding. Isaiah bung 1 cang 18nak kha. Ra uhla, thu kan ruat tlang kei uh. Malaysia Prime Minister in hluttaw meeting ah voikhat kha in sawm dah zik lo. In ko lamlam lo ding. Pathian in ra uhla thu kan ruat tlang kei uh in ti. Zo so kawhmi vancungmi an si maw? Si lo, nangmah le keimah. Cui kan thurel dingmi cu agenda amah na run thawk hngal. Kan meeting i kan rel ding in ti, kan vun rel ding an hmuai kha, nan sualnak cu sendup vekin um hmansehla, vur vekin a var ding, senlar vekin um hmansehla, tuuhmul vekin a var ding. Ra uhla thu kan ruat tlang kei un ti, amai level vek ten ho ko meeting in sawm. Kan ruah tlang dingmi cu kan ruat tlang kei uh in ti lai hi kan va van ṭha em. Kan ruah tlang dingmi thu cu nan sual tuk i ka lo hrem kha le, kuan khan um ai au ti kha si lo. Nan sualnak cu maw a dum i dum, sendup vek i dum iai iai khal sehla tuuhmul vekin a var ding i, senlar vek um zo khal kha vur vekin ka varter thluh ding a si. Cui thu si kan ruat tlang ding in ti, ka lo hrem ding nan sual ruah cawhkuan ka lo pe ding ti lam a si lo. Na sualnak a dum i dum kha phuhrung aw nawn hlah. Ka fapa thisen ruah vur vekin ka varter thluh zo. Ka mithmuh ah a dum nawn lo, a var thluh zo ti hi Pathian in puansak dan a si. Min sunglawi seh. Amen. Cun a nana cu Jesuh hell ram ka tlaknak ding um nawn. Pathian sunglawi seh. Amen. Tuisan ah unau, hi thutak hi Pathian in na theih lo a phan ruangah himi thei lo ih thihnak thlanmual liam a lo sian lo ruah khaw, voi tampi thihnak in a rak luat rero kha. Tuizan ih rami lakah thihnak luat zo nan um ding. Khai ṭum cu thi tengteng in ka si nain, ai, ka luat kha mak tuk aw na ti hi na van ṭhat men si lo. Khami na luat kha sual rongbawl ih duhduh ih na um betnak dingah na nun a lo zuah si lo. Hi a duhdawtnak thuthang ṭha thei a hrang ih na nun theinak dingah Bawipa in chance a lo pekmi a si, in pekmi a si. Kei tla voi tampi thihnak ka rak luat, ka rak theithiam lawk lo. Pathian thu ih ka vun theihfeng deuhdeuh hin Pathian ka thangṭhat deuhdeuh. Bawipa ih ṭhatzia hi unau, tuizan ah kan lakah hin thih khat ka luat dah timi nan um ve ka zum. Motor accident, motorcycle khai ṭum cu i ṭaih that ding rori si ka bang a bang. Vun ṭaih lo te um thiam kha, asilole cuti um ding ka si, ka cycle thawn tla ding ka si nan ti vek maw? Ziang maw phunphun, ka dam lo tuk ih khai ṭum cu nun hi ka beisei nawn lo. Sibawi hman in in let hniau zo nan ka hung dam sal hi mi khal an mangbang, keimah kha ka mangbang ti tla kan si men ding. Khati na nunnak a vung cem lo kha thil dang a si lo. Sual rongbawl ih duhduh ih na nun bet vivo ih amah thei lo ih duhduh ih na nun mennak ding, na nunnak kha Pathian in a lo pawh sau sak a si lo. A duhdawtnak thuthang ṭha na thei ih, cui thuthang ṭha in a lo kaih tak ih, a hrang ih na nun ka nun theinak dingah kan nunnak in rak zuahmi a si. A hmin sunglawi seh. Amen. Kan thui nung thei, kan thui thi huahau thei men kan si lo ti hi kan theih dingah ka duh. San nei lo Bawipa in in damter lo. A caan caan ah na bawa ah thil se tuk na tong ih, na innsang ah nupa rem awk lonak ruang maw, siphuai sinpi lo ruangah maw, cianmai ṭhat lo ruang maw, sung le khat ruangah maw, soiseltu nei tam tuk ruang maw, boss vek thawi sinpi lo ruangah, phunphun ruangah nun hman paih nawn lo ih thih sawn ṭha. Kei cu ka bawa cun thi men sehla ka hrangah ṭha sawn ding ti khop tiang ih beidongnak na rak thlen, thih hman duh khop ih na rak um lai khal ih na nunnak tu ni tiang Pathian lo zuah thotho ziangah kha bang ringring ding khal ih a lo nunter na si cuang lo. A duhdawtnak sungah fapa tlan lo, a pa ih duhdawtnak ṭang sungih a tlangleng sal bangin pa ih duhdawtnak ṭang sungah tlangleng sal ih a ṭhatnak hmuahhmuah cen ih leitlun ah pa ih ṭhatnak, Pathian ṭhatnak aupitu dingah, thehdartu dingah Pathian ih damtermi men kan si. Thil dang hrang ih Pathian ih damtermi kan si lo ti hi tuizan ah thar in thei sal uh si. Curuangah nan sualnak cu senduk vekin um hmansehla fur vekin var. Cucu si kan ruat tlang ding in ti. Curuangah cawhkhuan dingin in ko maw? Ko lo. Ṭong dang a si le, ka lo ngaidam ti hmansehla nan sualnak kha ka thenhlim thluh zo, a var verver zo si. Cucu na thinlung ah a var lo ding, pa ih thinlung ah ka var thluh zo. Pathian thangṭhat um seh. Curuangah rundamnak co ngaingai na duh le nangmah lam zoh aw hlah. Isaiah 45:22 kan rak cawng ding. Maw leilung tlun mi pawl, ka lam rak zoh uhla, rundam nan si ding. Khuitawk zoh uh a ti, ka lam kha rak hoi uhla rundam nan si. Nangmah lam na zoh awk le rundamnak ka ta na ding ang dah lo ding. Asinain Pathian in ka lam rak zoh uhla rundam nan si ding in ti. Amah ah khin si rundamnak a um ti kha vun sim ven ka duhmi si. Culawng si lo, Pathian ngaihdamnak cu ziangvek ngaihdamnak kan rak siar ding. Nisuahnak le nitlaknak a hlat bangin kan sualnak cu kan hnen ihsin in ṭhawnsak zo a si. Hitawk hi Isaiah 38 cang 17 kha kan Falam Bible ah ka rel dan vek ciah khan a um lo ding. Kawl Bible, Mirang Bible zoh theitu zoh lam, Mizo Bible nan zoh len khan ah cun a fiang. Ka sualnak hi i ngaidam ti men in Falam ah cun a ti. Bible dang ah cun ngaidam ti men hman si lo, na dungah na hlon thluh zo ti rori na ti. Dung ih hlon thluh a zozo nawn lo tinak si. Cun nisuahnak le nitlaknak a hlat vekin kan bawhsiatnak, kan sualnak cu kan hnen ih ta in ṭhawnsak zo. Tuizan ah unau, kanmah te kan sualnak hi kan ṭhawn hlo thei lo. Asinain Pa Pathian lala in nisuahnak le nitlaknak a hlat vekin pengziat a hla zo hman in kan thei ban lo. Hi tluk ih hla rori in na sualnak hmuahhmuah kha Pathian in Khrih thisen ruah lo ṭhawnsak zo. Nang cun na thinlung sung ih um, na thluak sungah um ringring in na thei. Pa Pathian ve thung cun nisuahnak le nitlaknak hlat tluk in kan hnen ih ta in ṭhawnsak zo ruah ka sualnak le kei hi Pathian mithmuh ah ka sai nawn lo. Si e, zu ka rak in ko. Si e, thuphan ka rak per ko. Si e, thinheng khal ka rak nei ko. Si e, mihuat khal ka rak nei tla si men ding, asinain Pathian in nisuahnak le nitlaknak hlat tluk in khai ka thuanthu sia hmuahhmuah kha Khrih thisen ruangah nisuahnak nitlaknak hlat tluk in kan hnen ih ta a ṭhawn hlo zo ruangah Pathian in pakhat hman a hmu nawn lo tinak si. A hmin sunglawi seh. Cutluk ih Pathian in in ti hnu hnu ah cun zoso Pathian hmai in hel thei nawn ding? Curuangah luatnak timi hi zawi ta si thlang. Luatnak timi zawi ta si. Nangmai ta maw, keimai ta? Cui luatnak kan ta si hnu hnu cun khui ah kan thleng ding, van ah maw hell ah? Cui van a thleng dingmi cu piangthar maw thar lo? Cucu si mai, piangthar kan ti rero kha thil dangpi a si lo. Hi duhdawtnak sungah Pathian lo hruai luh hi a tumtahmi a si. Caan kan nei nawn lo ruangah kan rak tawi mai ding. John kuat khat bung 1 cang 7 kan siar ding. A Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sualnak hmuahhmuah in kholhfai sak zo a si. Kan sualnak ziangzat a ti? Hmuahhmuah, hmuahhmuah timi ahcun ziang hrekkhat sual cu fate tak i kan theihmi. Kawl dan ah dale miah kan ti men hi um. Kan tuah ni si, ka tuah ti hman, kan ruah lem lomi sualnak zianghman kan neih tham lomi um. Hrekkhat kan sual cu, poi si kha cu, ka ti awk pangpang ka sir aw tuk kan timi te um maw kan sualmi lakah? Hrekkhat kan sual cu mi in theihmi a um maw? Mi in thei lomi te um maw? Hrekkhat kan sual cu midang va thih ban a um. Hrekkhat kan sual cu midang thih lem lo khal a um. Hrekkhat kan sualnak cu Pathian i hrem ding tlak ti kan ruahmi a um. Hrekkhat cu, ka men cu Pathian khal in hrem tlak a ruat lem lo kan timi khal a um. Hrekkhat kan tuah sualmi cu tuini tiang i kan hngilh thei lomi a caan caan i hung suak cingcing a um. Hrekkhat cu ka tuah hman ka thei nawn lo kan ti, a thei kan theih nawn lomi khal a um. Hrekkhat cu vanram in dawn tham ding i kan sualnak kan ruahmi um. Hrekkhat cu vanram kainak dawn tham lo ding i kan ruahmi khal a um. Ziang kha sehla ziang a ti? A Fapa Jesuh thisen in kan sualnak hmuahhmuah in kholhfai sak. A te a tum a zaten in kholhfai sak. Kholhfai timi cu ziang tinak? Ha, hun sim, kholhfai timi cu ziang tinak? Lo ṭheh, fai ṭheh, a bal um nawn lo. Zawi min hmuah Pathian cu a rundamnak hi a mak lutuk. Pa Pathian lam sawn ah khin si a thlen hmaisat. Pathian i hmuh dan sawn i kan fai hmaisat thei a va mak em. Cumi nun cu si na ṭawm dingah Pathian i duhmi. Nangmai hmuh awk dan khan rundamnak. Ai, hiti rori cun a cang na ve. Tuizan hmanah khan, tuisun hmanah khan thuphan ka per si khawh i si e. Thuphan per kha a ṭha lo, a ṭha ka tinak si lamlam lo. Sinain Pathian in nang le kei kan sinak kan mai lam zoh in si lo, in kholhfai ti tikah kan thinlung ah sual um nawn lo na kholhfai si lo. Hitawk ah cun thaizing khalah, thaizing cu rel lo, tuizan na tlun hmanah, tiang sawn a ti mi pakhat rak lo sut. Crusade ka ngai. Nang i crusade ngai ve hi e lo ti tu um sehla, ziang na ti ding? E, na ṭong dan cu. Na ṭong dan cu ti cu ziang saw? Oi. Mi na va hmuhsuam e, hmuhsuam cu si tuang hlah e, nang i crusade ngai ve hi kan hnihsuak pan te, ti tu um sehla. Ai se, kan thinheng pei maw? Cuti men cu kan si ko. Curuangah hitawk i ta a cem hnu le ka piangthar na ti le ke ti len hell ram ah na thar ding. Bai thinlung sawn ah si a cem. A va mak em, Pathian sunglawi seh. Amen. Cui hnuah Khrih thisen in ziang in tuahsak? Hmun thianghlim bik sangka in onsak kan rak cawng ding. U le nau pawl, lamzin thar le lamzin nung in tuahsak. Cui lamzin ahcun puanzar a um. Cucu a tlekter thluh i Jesuh Khrih thisen i ruangah hmun thianghlim bik sungah luh theinak khuan kan nei zo a si. Jesuh Khrih thisen i ruangah hmun thianghlim bik sungah luh theinak, hmun thianghlim bik cu zo umnak, zo umnak, Pathian umnak sungah Khrih thisen i ruangah kan lut men thei ti maw? Luh theinak kan nei zo, luh theinak kan nei zo. Curuangah hmun thianghlim bik vanram Pathian umnak rori ah Khrih thisen in lamzin in sialsak zo ruangah luh ruahro theinak kan nei ta a si ti hi kan covo Pathian in theihter duhmi si. Cui hnuah ziang si ti len, netabiknak ah Thupuan a tumpi 12, a fate 10, 11 kan siar ding, hin rak cawng uh. Van ahcun aw ring zet ka thei ih, tu ahcun kan Pathian rundamnak, thiltitheinak le a lalram cu Khrih thuneihnak thawn a thleng zo a si. Kan unau pawl hektu kan Pathian hmai ih a sun a zan ih hektu kha van ihsin an hlon thla zo. Tuufano thisen ruangah le an theihtermi thu ruangah an neh zo a si. Pathian hmai a sun a zan ih kan unau pawl hek ringring pa tu, mi hek hmang pa kha van ihsin an hlon thla zo, a va direm thlak em. Mi hek hmang cu zo? Zo ih hmaiah, Pathian hmaiah a sun a zan ih mi hek hmangtu cu van ihsin ziang an ti zo ti? An hlon thla zo. Cuih umzia cu ziang? Pathian hmaiah hek theinak in nei nawn lo. Pathian hmai in hek thei nawn lo a si ahcun, ziang so hell ram ka tla pang ding ti hi kan hrangah phan ding um nawn maw? Um nawn lo. Pathian hmai in hek thei nawn lo ih van ihsin he lei ah namthlak a si zo. Cumi cun ho khaw Pathian hmai lo hek thei lo ruangah khaw inn ah lo hek ṭheu. Kha, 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 kha. A run sim nan maw, nang cu na tel lo kha khaw inn ah hin na tla thotho ding. Hell ram na tla thotho, vanram na kai cuang lo ding ti vekin a lo ti rero kha Pathian hmai a lo hek thei nawn lo ruangah na sia le ṭha theihnak hi lam thinlung ah a lo ti thinphang men, hin a lo hek men, Pathian hmai in hek thei nawn lo, van ihsin an nam thla zo. Cucu ziang ruangah? Tuufano thisen ruangah an neh a si a ti. Jesuh thisen cun in hektu pa Satan kha van ihsin in nam thlak sak zo ruangah Pathian hmai in hek thei nawn lo cun duhdum cangvai rero ko seh, Pa Pathian hmai in hek thei nawn lo cun anih in ziang ti theinak hman kan parah pakhat hman a nei nawn lo. Cusi ahcun tuizan ah hi thutak hi na ta a si. Satan, ka thinlung khuaruahnak ah ṭihnak le phannak, hell ram ṭihnak, van kai lo phannak vek ih rak bum reronak kha tu ahcun ka thei fiang zo. Jesuh Khrih thisen in vansang kai on sak zo, ka sualnak i kholhfai thluh zo. Nang in hek theinak i nei nawn lo, ka Pa Pathian hmai i hek thei nawn lo ti ka lo thei fiang. Ka sia le ṭha theihnak vek khalah in hek nawn hlah. Nang in ka tlunah thuneihnak na nei nawn lo, nang thawn kan sei nawn lo ti hi tuizan ah nehnak thu a hnenah Khrih thisen ruangah phuan theinak kan nei zo maw? Nei. Cucu Pathian in a lakin a lo pekmi, a lo tuahsakmi si. Jesuh Khrih thisen in ziangtluk in ha thil in tuahsak a va sunglawi em? Kan rak cawng ding. Thisen ka hmuh a si ahcun hrem loin ka lo kan ding. Cuih thisen a hmuh veten Israel pawl kha hrem loin zo in a kan? Thisen a hmuh veten zo in a lan? Pathian in Lantak Puai kan ti rero mi kha kha ihsin a thokmi a si. Cuvekin thinglamtah cross thisen a hmuh veten kannih bulpak kan nundan hi cuvek cuvek a si maw ti kha Pathian in in cek nawn lo. Thisen a hmuh veten hrem lo dingin nang le kei cu Pathian in ka lo hrem nawn lo ding tiin in kan thei ta a si. A min sunglawi seh. Amen. Curuangah Jesuh thisen hi na hrangah sunglawi maw? Sunglawi. Cu si. Tuizan ah Pathian in hi nunnak in theihter tuk hi si. Hi thisen hi Israel pawl an luatnak, Faro ih uknak Egypt ihsin malte in ka vun sim ta ding. Kum 430 rori sal an rak tang, an suak thei lo. Asinain Baibal in ziang a ti kha, khai zan ah Israel mi inn ah thihnak pakhat hman a thleng lo nain Egypt mi inn ah cun a zaten inn tin ah fa upa bik hmuahhmuah an thi thluh. Inn tin ih miruak um fa upa bik hmuahhmuah thi thluh timi cu vun ruat hnik. A topi awtu ding khal an um lo. Mah le innsang cio an fa hmuahhmuah Faro ih fapa tiang a thi. Cutikah a zan rori ah Number sung ih sim vekin an fate ruak kha an phum. Baibal in ziang a ti, an fate ruak an phum lai takah Israel pawl cu lungawi zetin an rak suak a ti. Kum 400 lenglo kharpit ih ummi Egypt ram ih an saltannak kha tuufa thisen a luan zan cun luatnak sangka onsak in an um maw? Cuvekin nang le kei Satan uknak ram sung ih ummi pawt suak thei nawn lo, Pathian ram ih lut thei nawn lo, Satan ram ih kharpit ih ummi kha Calvary Cross thisen cun Satan ram ihsin luatnak sangka in onsak zo. Israel pawl an luat bangin tuihlan ah cu Israel pawl kha sal, sal ti rero in si. Khai zan ihsin thisen in sal an sinak thuanthu a phiahhlosak ih mi ziang a canter? Miluat. Cuvekin Jesuh thisen cun kan thuanthu sia hmuahhmuah a kholhfai thluh ih Pai thinlung ah thuanthu sia zianghman nei nawn lo le mi luat ah in cangter ta a si. Satan uknak ramah um nawn loin kan rak cawng ding. Anih cun, Anih cun, thim thuneihnak sung i ta, thim thuneihnak sung i ta, in run suak i, in run suak i, a duhdawtmi, a duhdawtmi, Fapa uknak ramah, Fapa uknak ramah, in kaiter zo a si. In kaiter zo a si. Satan uknak sung i ta kha tu thisen in a luangmi cross cun sangka in on sak i, Satan i kaih thei nawn loin a zumtu pawl cu luatnak sangka in on sak zo. Himi hi na hrang liolio ah Pathian in lo tuahsakmi si, ziangtluk sunglawi si. Thim thuneihnak sungah kan um nawn lo, phorh suak in kan um zo ti hi Pathian thu in theitermi si. A min sunglawi seh. Amen. Lungawi tlang maw? Hell ram na feh lai kem? Hell ram na feh lai kem? Paih lai maw? Pathian duhdawtnak in theihter duhmi si. Namte kan um si le thaizan ah kan rak feh leh sal ding. Ka lo ti zo vekin tuikar sung cu ina Pathian kan thangṭhat tlang ding ti kha nan zaten ka run lo sawm ve duh si. Le tu ahcun, tuizan kan zirmi thu hmuahhmuah Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen.